Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. 302. Innallaha sa'atemene Allah iku kataba mencatat sapa Allah al-hasanati ing pira-pira kebagusan wasayyiati lan pira-pira kealanan. Sesungguhnya Allah itu mencatat semua amal baik dan semua amal buruk. Tsumma bayyana nulin jelasaken sapa Allah dzalika ing mengkono-mengkono hasanat wal wasayyiat. Kemudian Allah memerinci apa itu hasanat, apa itu sayyiat. Faman mongko tesapane iku hamma nejo sapa man bihasanatin kelawan nglakoni perkara bagus. Barang siapa dia berniat melakukan kebaikan falam ya'mal nuli orang amal sapa man ha ing hasanah. Kemudian karena satu dan lain hal dia tidak jadi melakukan, kata mongko nyatet ha ing hasanah sapa Allah lahu kaduwene man indahu ing dalam sandingi Allah hasanatan ing kebagusan kamilatan kang sempurna. Maka Allah akan mencatat niat tadi menjadi satu hasanah yang sempurna meskipun tidak dilakukan. Kita sudah bertekad wis masang alarm pengen opo salat tahajud jam piro jam 3. Tiba-tiba tangine jam 6. Maka itu sudah oleh ganjaran tahajud nggih. Adzan kurang 15 menit. Adzane jam piro? 4.15 4.17 ya. Jam 4 turu. Tangi-tangi jam itu, ya apa hukumnya? Lembe alih pakai kan, itu soal apa tidurnya fil waktu, laisa fil waktu kan, sebelum waktu itu ya. Yang dianggap berbahaya, yang bermasalah itu kalau tidurnya fil waktu kan ya. Tapi lek bendino ngono terus kan kira-kira malaikat ya gregetan. Kurang ajar hari ini, wis ngerti kurang 15 menit. Tapi secara hukum fikih itu kan tidak masalah kan. Iya, kan secara hukum fikih loh ya. Tapi hukum masyarakat sampean ngono ya mesti lagi apa remondo wis dadi ustad ngono. Terus turu gak tangi-tangi subuh, padahal dia tidurnya sebelum waktu subuh gitu kan ya. Fa in huwa hamma ini itu adat syarat ya. Harusnya setelah in itu fi'liyah ya, jumlah fi'liyah. Nah, kalau berupa isim maka ya apa sih ahli nahwu iki? Baik. Ya baik. Istighol itu napa? Nah, berarti model mojone Basrah ya. Alamat habil Basrah. Fa in huwa mongko lamun nejo sapa man huwa yo tegese nejo sapa man gitu kan ya. Tapi ribet itu ya. Kalau alamat habil Kufah kan bisa langsung jadikan jumlah ismiyah kan. Fa in huwa mongko lamun utawi man iku hamma nejo sapa man. Ini kasus ini kan banyak di Quran. Idza syamsu kuwirat, as-sama'u syaqqat. Itu kan setelah idza itu as-sama'u. Itu kalau alamat habil Basrah dikira-kirakan sebelumnya ada fi'il yang dibuang, yang takdirannya itu lafadz setelahnya. Tapi kalau alamat habil Kufah, ya lapo ribet ngono iku, ya langsung ae as-sama'u ini dadi mubtada, lafadz setelahnya, fi'il setelahnya itu menjadi khabar gitu loh. Fa in huwa mongko lamun utawi tak waca sembarang wis ya.
Fa in wa mongko lamun utawi man iku haman nejo sapa man biya kelawan hasanah. Fa amila nuli nglakoni sapa man ha ing hasanah. Jika dia berniat melakukan kebaikan dan beneran melakukannya, kata mongko nyatet ha ing hasanah sapa Allah indahu ing dalam sandinge Allah nggih, ing dalam sandinge Allah, di sisi Allah gitu maksudnya. Asra hasanatin ing 10 pira-pira kebagusan ila sab'imiati dhifin tumeka maring 700 lipatan ila ad'afin tumeka maring pira-pira lipatan kasiratin kang akeh. Maka itu bisa jadi kemudian 10 bernilai 10 di sisi Allah, indahu ya, di sisi Allah sampai ke 700. Atau bahkan sampai berlipat ganda sesuai dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Wa malan utai sapane wong iku hamman nejo sapa man bisaiatin kelawan kealanan, barang siapa berniat melakukan maksiat, melakukan kejelekan, melakukan dosa, falam ya'mal nuli ora nglakoni sapa man ha ing sayi'ah, kemudian dia tidak jadi melakukannya, kata mongko nyatet ha ing menapa sayi'ah sapa Allah indahu ing dalam sandingi Allah dicatat hasanatan ing kebagusan kamilatan kang sempurna. Maka niat melakukan kejahatan tersebut karena tidak jadi dilakukan itu dianggap sebagai hasanah yang sempurna, dianggap sebagai melakukan kebaikan. Dan kita punya contoh di dalam hadis-hadis itu betapa orang itu kemudian mendapatkan doa yang mustajab karena meninggalkan dosa. Betapa orang itu kemudian menjadi wali dari Allah karena meninggalkan dosa. Misalkan hadis yang 3 orang yang terjebak di dalam gua itu, yang satu kan dia punya ibnatu amin, punya sepupu yang cantik sekali, dan saya ya pengen nang wong iku, terus tak bayar gak gelem. Nah, satu saat kemudian dia paceklik, musim paceklik, wis gak punya uang, terus akhirnya mengiyakan ajakan itu. Ya wis gak apa-apa sampean kumpul mbek aku. Pokok aku oleh duit. Dibayarlah 1000 dinar. 1000 dinar. Kalau enggak salah 1000 dinar ya di hadisnya itu. 1000 dinar itu ya 4 miliar kemarin itu loh. Di ngono iku 4 miliar. Ya gak ono kan, dikasih 4 miliar. Begitu sudah siap, kalau di dalam hadisnya itu ya apa ya Allah. Pokoknya wis ada di atas bainari jilaiha gitu ya, sudah ada di atas, sudah siap, wis pasang kuda-kuda, terus kemudian ittaqillah gitu. Sampeyan wedi nang Gusti Allah. Lah langsung wedi tenan wong sing lanang iki. Dan duwe lho Mas, duwe ya apa wis pepen. Lah itu kan dia kan sudah bertekad benar ya untuk melakukan maksiat gitu loh. Lalu kemudian enggak jadi. Enggak jadinya karena ittaqillah itu. Apa yang terjadi? Kemudian dia menjadi doanya mustajab gitu loh. Menjadi ya gampangane duwe karomah dadine kan, menjadi wali. Tapi kamu enggak perlu menempuh jalur itu. Bablasen. jalur liyane. Fa in huwa mongko lamun utawi man iku hamman nejo sapa man biha kelawan sayi'a, jika dia berniat melakukan kejahatan dosa biha fa amila mongko nuli nglakoni sapa man ha ing sayi'a, lalu betulan dilakukan maksiat tersebut, kata mongko nyatet ha ing sayi'a sapa Allah alaihi ing atase man sayyi'atan ing kejahatan, kealanan wahidatan kang siji, maka itu dicatat sebagai satu kesalahan. Artinya kalau kesalahan itu tidak dilipat gandakan, tapi kalau kebaikan itu dilipat gandakan. Akhrajahu Muslimun wal Bukhariyu an Ibnu Abbas. Diriwayatkan oleh Imam Muslim, Bukhari dari Abdullah bin Abbas. Innar rajula 304. Innar rajula sak temene wong lanang iku layuh romu yakti di aling-alingi sapa rajul ar-rizqa ing rizki bidambi sebab dosa yusibu kang ngenani sapa rajul hu ing dambi. Sesungguhnya seseorang itu terhalang dari rizkinya sebab dosa yang dilakukannya. Ya ini harus dijadikan ya. Kalau sampean mungkin nggih matur suwun. Kalau misalnya sampean kok wong tuane kok pas nopo rada seret, pas rada kangelan,
Aisyah jangan-jangan karena sampean bisa ngelakoni dosa. Ya, jangan-jangan gitu ya. Atau jangan-jangan orang tuamu itu kemudian mendapatkan keberkahan dari tolabul ilmi yang sampean cari, kemudian rezekinya itu lancar. Boleh jadi gitu loh. La'allaka turzaku bihi. Gitu. Kan ada dua orang ya di zaman Nabi itu, yang satu itu dekne iku suwergep nang majelis Nabi. Majelis Nabi loh ya jelas api. Maksudnya lek majelismu ngono iku ya kan potensi macam-macam kan. Lega lek majelis-majelis kekinian itu kan ya potensi macam-macam kan. Wong kadang pengen ge story nang kono pengen ngene kan. Wis ya wis pokoke lek majelis Nabi kan jelas wis gak ada kemungkinan hal buruk lainnya, mesti sudah benar gitu. Yang ini teko nang majelis Nabi tiap hari teko nang kono. Sementara saudaranya dulu iku nyambut gawe dia, ya tarif. Dia nyambut gawe terus ingone sapa jenenge Mang? Adike iku Mang sing ngingoni iki, sing biayai iki. Suwe-suwe yo gregeten. Adik kowe gak jelas. Wong sing enom gak nyambut gawe. Wong sing kuat gak nyambut gawe, baduk nang aku. Akhirnya ketika nyampe ke Kanjeng Nabi, kemudian Nabi mengatakan kepada masnya ini, la'allaka turzaku bihi. Jangan-jangan rezeki kamu yang lancar itu nyambut gawe. Itu karena barokahnya adikmu sing golek ilmu gitu loh. Ya boleh jadi begitu. La'allaka turzaku bihi. Jangan-jangan kamu itu dikasih rezeki berkat adik sampean yang nyambut gawe. Sampean nanti kalau sudah berkeluarga, sudah berwirausaha, wis duwe usaha, wis apa maneh berlebih ya sampean. Maksudnya begini loh, berlebih itu ojo bayangno sampean kudu duwe penghasilan saulan 100 juta, wis gak butuh ngono. Ya. Kita itu misalnya misalnya sampean urip ambek bojomu, ambek anake loro ngono ya misale. Iku cara 5 juta, nggae mangan tok iku lho. Nggae mangan, nggae listrik, nggae banyu, itu cukup kan? Pokok gak aneh-aneh lho, lek bendino mangan lobster yo. Ya gak cukup ngono lho. Ndak maksudnya makan yang standar aja. Wong maem iku lho, maem apa ya wis enak toh, maem 5 juta. Anggaplah misalnya 10 juta. Sementara penghasilanmu misalkan berapa? 20 juta satu bulan. Itu kan berlebih sudah. Maka diusahakan golek ono dulur-dulurmu sing gak kelar sekolah, gak kelar mondok, gak kelar kuliah no ngono. Jangan-jangan kemudian karena barokahnya itu nanti rezekimu semakin lancar dan seterusnya. La'allaka turzaku bihi. Jangan-jangan kamu itu dikasih rezeki karena lomanmu, karena olehmu membiayai pendidikannya adikmu gitu ya. La yaruddu ora ada wawunya ndak itu. Innar rajul la yuhramur rizqu bidzambi yusibu. La yaruddul qadar illa du'a ya. Ya siapa apa. Jadi kalau melihat siaknya itu harusnya ada wawunya ya, karena setelahnya juga ada wawu wala yazidu. Ya, setelahnya ada wawu. La yaruddu ora nolak al-qadara ing takdir apa illa du'a angin donga. Tidak dapat menolak takdir kecuali doa. Dalam hadis yang lain, la yaruddul qadha illa du'a. Tidak ada yang bisa menolak qadha, keputusan Allah kecuali doa ya. Tapi pertanyaannya apa doa kamu itu berpengaruh? Sebenarnya begini, itu bukan pengaruh atau enggak gitu loh. Jadi gini loh. Kalau di dalam kajian tauhid itu kamu doa itu bagian dari takdir. Gitu loh. Jadi kamu memang ditakdir berdoa, kemudian ditakdir untuk diijabah. Jadi jangan sok-sokan. Oh, mergo dongaku akhirnya berubah ini. Jangan begitu. Kayak kita itu memang ditakdir untuk bergerak, untuk berusaha, lalu ditakdir untuk berhasil, gitu loh. Kadang ditakdir berdoa, ya enggak hasil. Kadang ditakdir berusaha, enggak hasil. Itu sudah lumrah dalam tauhid kan harus begitu. Kamu ditakdir makan dan ditakdir kenyang. Jangan dikaitkan bahwa makanmu membuat kenyang. Iku lek cara tauhid rodok ndaki lho ya. Lek nang wong kampung kan enggak butuh ngono kan ya. Lha yang sing gare wareg ya tetep panganan, sing gare waras ya tetep obat ya. Lha obat ditungakno ya enggak waras-waras. di rupiah tambah nemen.
Jadi kalau tauhid kan tidak boleh kita menisbatkan isar taksir itu kepada selain Allah, kan tidak boleh. Nah, jadi apa misalnya yo? Sing garai HP ku ngurup mergo mari dicas iki. Wah, iku lek cara tauhid wis salah iku. Jadi kamu mengecas itu ya takdir, terus HP-mu itu iso urip ya takdir liya gitu loh. Tidak ada sangkut pautnya dengan itu sudah gitu loh. Sudah ada sangkut pautnya dengan itu ya. Sama dengan doa. Jadi ibaratnya begini, kamu ditakdir berdoa, ditakdir berusaha, lalu ditakdir juga berhasil gitu loh. Ditakdir. Sehingga sebenarnya yang merubah itu bukan doa kamu. Ya memang rangkaian takdirnya begitu gitu loh. Dan boleh jadi begini, takdir itu kan rangkaian ya. Boleh jadi aktivitas orang lain itu menjadi takdir, bagian dari takdir kita. Boleh jadi kemudian gerak orang lain menjadi bagian dari takdir kita. Itu boleh jadi gitu. Boleh jadi. Moro-moro ngene iki kok pengen nang gadang, nggak ngerti opo. Moro kok pengen nang gadang. Bareng nang kono tiba-tiba petuk wong keluwen kate mati di pinggir dalan. Awak dhewe sing nemokno. Mari ngono, lho napa sampean? Wong kula wis 3 dina gak mangan. Wah, akhirnya ditolong. Ayo, itu kan gerak kita itu, siapa yang menggerakkan itu? Jadi aktivitas kita itu kadang menjadi bagian dari takdir orang lain gitu ya. Wala yazidulan ora nambahi fil umri ing dalam umur apa illal birru angin kebagusan. Rawahu Ibnu Hibbana an Saubana. Dan tidak menambah umur kecuali berbuat baik, kecuali kebaikan yang dilakukan. Kalau di dalam hadis silaturahim itu ya apa? Man sarrahu ayyubsata lahu fi rizqi aw yunsa'alahu fi athari falyasil rahimah. Man sarra, man barang siapa sarra berbahagia, menyenangkan hu pada orang tersebut, ay yunsa'alahu fi asari, ay apa yubsata lahu fi rizqi, untuk dijembarkan rizkinya, wa yunsa'alahu fi asari, dan dipanjangkan umurnya, fal yasil rahimah, maka hendaklah dia silaturahim. Lalu kemudian engke wong-wong kan gini, biasanya orang-orang cocok logi kan, ono hadis opo, dalil opo, terus dicocokno ambek kejadian-kejadian yang medis ta iki. Ada orang kemudian melakukan penelitian. Ada di beberapa tempat itu di negara Eropa atau di mana, itu satu kampung, satu desa itu orangnya sepuh-sepuh. Jadi panjang-panjang umurnya. Begitu diteliti di sana ternyata memang guyupe ku Masya Allah gitu loh. Tadi sak koncoan, sak tonggoan iku saling, ya pokoknya interaksinya itu sudah silaturahim dan seterusnya gitu loh gampangan nih. Sampean bayang nolek wong introvert. Wong introvert urip di apartemen bendino, jadi teko lift iku, munggah lift langsung di ngarepe lift khusus untuk kamar dia, apartemen dia. Kan biasanya kalau lift itu kan ada yang begitu. Jadi lift itu khusus ke kamar dia. Jadi wis gak ngerti. Kadang mati sampai seminggu kayak konangan. Lek mati. Lek introvert ngono opo gak? Ya sampean bayangno lah gitu loh. Sampean sendirian, opo kate lapo. Sampean bareng kanca ngene kan Masya Allah kan ya. Meskipun kancane ono sing gregetno, ono sing ngene. Ya itu ya lumrah lah gitu loh. Daripada sampean introvert sendirian dan seterusnya itu ya. Itu sampai ada yang mengkaitkan begitu-begitu itu silaturahim itu. 305. Innar rizqa sak temene rizki. Iku layat lubu yakti nyuprih mencari, mengejar. Apa rizki al abda ing kawula. Aksaro kelawan luwih akeh mimma yatlubu tinimbang saking oleh nyuprih hu ing abad apa ajaluhu ajale abad. Sesungguhnya rizki itu mengejar seorang hamba lebih heboh atau lebih parah ketimbang ajal mengejar dia. Kita itu kan mesti, awak dewe kan yang menjadi buronan malaikat siapa jenis?
Israel kan? Loh iya, cuma buronane gak ngerti. Isoe sampean dhisik, aku carry. Atau aku carry sampean dhisik, monggo. Lek wong ceramah kan ngono kan biasanya. Untuk membuat orang tertawa itu kan gitu. Kita itu mesti mati. Loh, dan mati itu gak kenal umur gitu loh, gak kenal usia piro, ndak kenal. Ono sing dek kandungan mati, oh akeh nggih, akeh. Ono sing pas babaran mati kecekik ya ono ya. Kanu hari-hari ini kebulet hari-hari ini mati, keracunan hari-hari ini mati. Ono sing wis lahirane puenak normal apa gangsar ngono ya. Oleh setengah jam mati. Ya yo akeh ya. Enggak percaya delok ndek rumah sakit ngene. Ono sing wis 100 iku ya sik urip ae. Ya. Sik urip ae, sik maca Quran gitu. Cek tete masyaallah ngene kan ya. Ya ono sing ngono iku. Jadi umur itu pasti datang. Mati itu pasti datang. Malaikat Israel itu pasti akan mengejar kita. Kita itu buronane malaikat maut. Kita DPO. Ngerti DPO sampean? Daftar pencarian orang. Oh, awak dhewe DPO. Ya cuma nggak ngerti kapan gitu ya. Udah, itu pasti kita di Uber, dicari, dikejar oleh ajal. Tapi katanya Nabi, ketahuilah bahwa olehmu rezeki ngejar awakmu, iku luwih nemen timbang ajalmu iku. Paham? Maka tidak perlu kemudian kita khawatir urusan rezeki. Angger urip mesti ono rezekine. Apa maneh maca waqiah, wes mesti. Tapi delok-delok maca waqiah. Lek maca waqiah pisan jaluk sugih iku gak ono dalile. Lho ten hadis niku. Lah hadis iku ngene munine blog. Man qara'a suratal waqiah kullalailatin lam tusibhu faqatun abada. Wong lek maca waqiah ben dina ben bengi pisan iku gak kirane kere. Lho ya gak kira kere sampean, gak kira kelaparan. Sugih ya engko sik. Lho dudu iku dalile ngono lho. Lho maca pisan njaluk sugih, malaikat ya rada gregeten. Lho maca 41 ngono, setahun, 10 tahun. Mau sampean bayangno, mulai saiki maca 41 misalnya sampai 10 tahun. Kira-kira tabungannya piro wis ade. Lah tadi cara jaluk sugih ku sumbut jare malaikat. Oh iya arek iki jene wis jumlahe wis atusan ewu. Apa jenenge? Waqiah wis puluhan ewu ya pantes lah jaluk sugih. Lah lek dihitung mek siji setahun mek 365 ya. Jaluk sugih, jaluk dadi crazy rich ya crazy net tok. Rich gak ono. Ya gendenge tok iku rich gak ono. Itu pasti kita. Lek cara yai biyen gak yai Kusairi ngono ya Allah yarham pengasuh Nur 3 itu dawuh. Angger cangkemmu wis suwek ngono ya mesti mangan, wis gak usah bingung ngono. Angger Gusti Allah nyuwek cangkemmu mesti awakmu ya iso mangan. Lek iso mangane mesti. Tapi lek keinginan dituruti iku ya gurung mesti ngono lho. Jadi lek awak dhewe wis ditanggung, rezekinya ditanggung. Ya apa itu dalam juz 2 itu juz 12 itu ya, "Mama midabatin fil ardi illa 'alal Allahi rizqa ya'lamu mustaqarra mustauda kullun fi" dan seterusnya. Tidak ada yang hewan melata di ini dan seterusnya. Mesti itu sudah ada jaminan rezekinya. Jaminan rezeki itu jaminan rezeki untuk tidak kelaparan gitu loh. Bukan jaminan rezeki untuk bisa mendirikan hotel, tuku pesawat itu ngono iku. Iku ya kudu di Uber iku. Gak di Uber gak iso. Gak iso gak di Uber gak iso itu. Nah, ada beberapa kisah, ini khas-khasnya pesantren ya, bukan khasnya orang teman-teman di Salafi. Wong Salafi kan gak patek gelem nang dongeng-dongeng. Lah awak dhewe iki sampeyan rungokno, telitin. Wong-wong ceramah iku mesti kakean dongengi. Kakean kita berusik. Hadis sampai ayatnya kadang gak jelas itu. Pokok ono dicantol-cantolno ngono mbuh sohe mbuh ora gak ngurus. Pokoke wong guyu. Pokoke seru. Pokok diundang maneh. Ada kisah, tapi ini masih bisa saya sebutkan lah kitabnya meskipun perlu dipertimbangkan ya, dikaji tentang keabsahannya, validasinya. Ada kitab namanya Al-Mawa'id Al-Usfuriyah. Mau'idho yang
dinisbatkan kepada usfur karena di bab awalnya itu dia menceritakan tentang usfur yang dengan Sayyidina Umar itu loh. Maka kemudian semua kitabnya itu dinamakan dengan Mawaid Usfuriyah. Dia sebenarnya runtut, sistematis. Jadi menyebutkan hadis dulu, kemudian ada ceritanya. Hadis dulu ada ceritanya, hadis dulu ada ceritanya. Di sana dia menceritakan tentang Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham itu kan kalau lihat sejarahnya dia dulunya orang kaya, bahkan anak darah biru lah ya, anak pejabat ya. Orang-orang yang secara strata sosial itu sudah tinggi sekali. Lah, dan orang dulu itu lek wis dadi raja, dadi apa, itu biasa berburu ya. Dan berburu go pasukan banyak gitu. Go tenda, terus masak di kono, terus macam-macam. Lalu begitu dia beber sufro, beber apa namanya sufro lemek makan itu, yang anu rotinya itu diambil oleh burung. Ada burung langsung mengambil roti ini. Gue kaget nih, ya kaget. Dia penasaran, burung ini kok mau njupuk roti opo, ketiga opo. Dikejarlah itu, dibuntuti sampai ke atas gunung. Begitu di atas gunung ternyata roti ini dicucuk-cucuk ini sampai lembut, terus disuapkan oleh burung itu ke mulut orang yang sedang diikat tangan dan kakinya di pohon. Jadi ono wong sedang diikat gitu loh ya. Sedang diikat itu. Didulang gitu loh. Ini maksudnya iki mang lho. Ar-rizqu layat lubu al-abda ngono lho. Betapa orang, lha kan cara akal wis gak iso iki mati gak mangan iki ya. Tiba ya sih Allah mengirimkan burung ini untuk memberikan rezeki kepada orang ini. Begitu ditanya, "Sampean kenapa?" "Saya itu pedagang, terus dibegal sampai dibegal ya, kutok-torik gitu loh. Terus saya diikat di sini hasilnya. Ya alhamdulillahnya ini ada burung yang tiap hari itu memberi makan ke saya dan seterusnya." Nah, untungnya kan gak koyo aku anune ngono lho. Lek koyo aku diceritani ngono takok. Lha terus ngengeke apa? Ini kan dongeng ngono ya percaya ae dongeng. Saya kalau lihat-lihat film itu ya kan, kalau film-film dulu itu orang itu kalau di tahanan kan nggak ada toiletnya kan. Ya ditawan itu kan nggak ada toilet. Itu ya apa lek BAB, apa lek ngengek dan seterusnya. Kalau penjara sekarang kan sudah memanusiakan manusia kan, sudah ada. Malah iso bayar barang, ono AC-ne, ya kan, ono TV-ne, ono Netflix-e barang. Ya tergantung apa jenenge rekeningnya piro bayar nang nang petugas itu. Dan itu betapa rizki itu adalah mengejar kita gitu loh. Melebihi ajal mengejar kita. Rawahu Tabrani an Abi Darda. Inna sa'adat asa temani kebahagiaan. Kullas sa'adati kelawan sempurnane kebahagiaan. Sesungguhnya kebahagiaan sejati. Kebahagiaan hakiki. Iku tulul umri dawane umur fi taatillahi ing dalam taat ing Allah. Itu adalah panjang umur dalam melaksanakan ketaatan. Khairun nas man tala umruh wa hasuna amaluh. Sebaik-baik orang itu adalah yang umurnya panjang dan amalnya baik, ya. Itu kan jadi deposit kebaikannya itu semakin bertambah gitu. Rawahul Khatibu an Abdillah an Abi saking Bapak Abdillah. Innal mayyita sak temne mayit iku yukdi nglarani ing mayit fi kubri ing dalam kuburane mayit. Apa ma barang kana kang ono apa ma. Iku yukdi nglarani apa ma hi ing mayit fi baitihi ing dalam omai mayit. Sesungguhnya mayit itu di kuburan dia merasakan sakit dengan apa-apa yang membuatnya sakit ketika dia masih hidup. Jadi apa delok anake nakal yo loro ati yo sedih. Kira di kuburan kan delok anake nakal yo sedih pisan dan seterusnya dan seterusnya. Kalau di dalam kitab Nashahul Ibad itu ada kisah begini. Lagi-lagi ya, ini ya gak apa-apa khas pesantren kan ya. Khas pesantren ya oke. Dongenge, ombo diarani kitab terus ta ora. Ada kisah
ada qadhi di satu desa, ada qadhi di satu kota lah ya. Terus ada nabbas. Nabbas itu hafar itu penggali kubur. Cuma kalau hafar itu dia profesi penggali kubur sebelum dikubur. Kalau nabbas itu lebih cenderung ke wis dikubur terus dikeduk. Nah, itu namanya nabbas. Apa tujuannya? Orang ini mencuri kain kafan. Gaya opo? Ya gaya pesugihan. Ya gaya opo ngono biasa gaya anu lho. Ya mungkin yo didol ta opo kaya utawa gaya opo lah, gaya syarat-syarat opo. Angger ono mayit mati dikubur, iku menene langsung wis dicolong iku anu. Akhirnya ini sampai ke qadhi ini, sampai ke qadhi. Namanya hakim kan dia punya banyak resources untuk meneliti kan golek wong iku. Golekno wong iku, celun, hadapkan ke saya, dihadapkan kemudian. Terus dihadapkan terus dibilangin, "Sampean sing bagian nyolongan." Lah karena ini hakim sing menginterogasi kan tidak mungkin dia bohong. Hakim kan punya banyak informan kan. Iya, kenapa? Saya kalau mati, saya pesan. Apa? Sampean jangan sampai mencuri kafan saya. Aku lek mati, sampean ojo sampai nyolong kafanku. Ojo sampai dikeduk kuburanku. Terus, apa kompensasinya untuk saya? Wis tak bayar, jaluk piro kon. Tak bayar dhisik. Dibayar. Misalnya jaluk tang juta, 5 juta. Nyo, 5 juta yo, janji lo yo. Aku lek mati engko ojo dikeduk kuburanku, ojo dicolong kain kafanku. Siap? Oh, siap. Udah kan dapat 5 juta lah, anggap 5 juta gitu kan. Sudah. Satu saat kemudian ada pengumuman qadhi itu mati. Ya, qadhi mati terus dekne ngomong nang bojone, "Dek, jane aku ya wis duwe perjanjian ambek Pak Hakim iku untuk tidak menyolong kain kafane. Wis oleh duit barang 5 juta." Ya ampun Mas, ojo macem-macem. Wis kadung janji ngono. Tapi aku yo eman-eman nih. Tetep aja dikeduk itu. Digali. Begitu digali itu ternyata kemudian di sana di sana sedang proses interogasi oleh Mungkar Nakir. Ya, qadhinya ini. Qadhinya ketepaan mau ngapi gitu loh. Sing jare Mungkar dan Nakir, ayo dicek arek iki ahli maksiat tegak. Ambun niku tangane, diambu tangane. Gak mampu maksiat blas, aman. Sikile diambu, gak mampu maksiat blas. Kupinge. Lah, kuping sing kanan gak mampu blas, kuping sing kiwa, iki rodok badhek. Rodok badhek. Kenapa? Karena hakim ini kesalahannya adalah dulu pernah ada 2 orang bertikai dan dia lebih mendengarkan satu daripada yang lain gitu. Jadi rodok ngrungono sing situ gak pati. Karena kan rodok berat sebelah gitu kan, rodok berat sebelah. Itu sudah karena buadek banget akhirnya sebulun. Sebul metu genine. Lah metu geni pas malinge iku ngeduk kuburan. Ngono lho. Wah, akhirnya kemudian ngeneki nang wong iku. Itu dongeng tuh. Lah mayit itu merasakan sakit loh ya, maka hati-hati. Pokoknya kok dudui mayit. Ya jangan. Innal mayyita sak temene mayit iku layu adzabu yakti disiksa sapa mayit dibukai ahli sebab tangisan keluargane mayit alaihi ngatasi mayit. Yang tangisan-tangisan yang saya sampaikan kemarin bahwa yang niyah hayang sampai histeris dan seterusnya. Kalau nangis biasa mengalirkan air mata tidak masalah. Nabi pun ketika Sayyidina Ibrahim meninggal itu menangis begitu, gitu, tidak apa-apa. Ini menunjukkan bahwa dalam kitab Mukhtarul Hadis ini ada sekian hadis yang diulang-ulang. Nanti kita akan menemukan sekian hadis itu bahkan ada diulang 3 kali gitu. Jadi pengulangan-pengulangan dengan redaksi yang hampir sama ya. Inna ahadakum saat temene salah siji sira kabeh. Iku yujma'u dikumpulaken sapa ahadukum iku yujma'u dikumpulaken apa khalquhu penciptaane ahadukum. Apa khalquhu penciptaane ahadukum fi batni ummihi ing dalem wetenge ibuke ahadukum. Arba'ina ing dalem 40 apane yauman dinane nutfatan hale rupa mani. Sesungguhnya salah seorang di antara kalian itu dikumpulkan
di dalam perut ibunya selama 40 hari berupa sperma. Summa yakunu nuli ono apa sapa ahadukum, nggih sapa ahadukum iku alaqatan rupa alaqah. Alaqah itu darah-darah yang menempel, ya, bukan segumpal darah. Yo, alaqah itu kan ta'alluq itu kan menggantung. Jadi kalau dalam medis itu dia ada darah-darah yang menempel ke rahim itu. Misladalik hale madani atau ing dalam sepadane mengkuno arba'ina yauman gitu ya. Ing dalam sepadane mengkuno arba'ina yauman. Kemudian berupa alaqah selama 40 hari. 80 hari. Sumayakunu nuli ono opo sapa ahadukum iku mudghatan rupa segumpal daging. Misladalik ing dalam padane mengkuno arba'ina yauman. Selama 40 hari berupa segumpal daging. Berarti berapa? 120 hari. 4 bulan ya. Iku sing kemudian diselameti mbek wong Jawa, mbek wong Madura, biasanya nyelameti neloni. Neloni itu duduk 3 bulan, bukan. Tapi 3 fase penciptaan. Fase nutfah, fase alaqah, fase mudghah. Karena 3 kali dianggap neloni. Neloni iku lek wis umur 4 bulan gitu loh, 4 bulan. Sumayab asunuli ngutus sapa Allah ilahi maring ahadukum malakan ing malaikat. Wa yu'maru lan diperintah sapa malak bi arba'i kalimatin kelawan 4 pira-pira kalimat. Kemudian Allah memerintahkan malaikat dan diperintah malaikat mengutus malaikat dan diperintah untuk mencatat 4 hal. Wa yuqalu lan diucapaken lahu maring malak uktub amalah. Apa lafat uktub amalah warizqah. Uktub nyata sira amalah ing amale ahadukum niku. Amalah ing amale ahadukum. Warizqahu lan rizkine ahadukum. Wa ajalahu lan ajale ahadukum. Catat amalnya, catat rizkinya, catat ajalnya. Jodohe gak ono ngono lho. Kan gak ono catetane jodoh kan ngene ngono. Mulane jodoh iku iso milih. Gak iso milih sampean. Nyatane akeh wong milih ya. Iso jodoh no. Yang menentukan kamu, ya, yang meridhoi Allah. Enggak, jodoh itu kan enggak masuk catatan sini. Gitu loh. Kalau ajalmu enggak bisa. Ya kalau jodoh masih bisa. Buktinya ditolak ya gak dadi ngono lho. Ana wong ditolak ya gak dadi akhirnya. Ana orang iya nggih pun monggo, ya wis dadi. Kadang gak dadine perkara sepele, ya. Perkara apa? Niku sing nglamar mboten melok, mboten kopiahan jadi. Kula mboten remen tiyang mboten kopiahan. Nek gara-gara kopiah tok. Lah kok nelongso men ngono. Wae kan lek kate nglamar iku takok sik ngono lho. Apa sing gak disenengi kopiahan. Perlu kopiahan loro, Mas. Oh ya kopiahan loro. Sing cerdas lah. Kate jalu. Jangan kemudian kecewa hanya gara-gara hal sepele itu hanya gara-gara kopiah itu. Ono wong biyen iku, gak sida gara-gara apa buleke atau sapa ngono melok nglamar gawe cadar. Gara-gara cadar tok iku. Wae kan yo mongko ndek mobil lah, yo. Buleke gak usah melok nang jero. Gara-gara ngono iku. Ya tapi itu ya balik duduk jodohe gitu loh. Tapi saya bisa mengatakan bahwa kalau jodoh itu bisa kita menentukan juga. Lek gelem sampean kan iso. Walaupun ada beberapa kasus jodoh itu kayak sudah di luar kemampuan kita. Wis direncanakno tibake gak dadi. Wake iku ya. Wake. Ono sing golek rono rene. Wis sampai nang kanca-kancane alumni sing di luar negeri, mau informasi. Sampai usia 35. Gak nemu-nemu, dilalah nemune tanggane mek kacek telung omah. Ya ono ngene iku ya ono ngono lho, jodoh iku ya. Dan sampean ndak perlu memikirkan itu. Nah, aku ini kan ya wis anu to, wis beberapa kali jodohno, iki. Kadang kan biyen iku iki arek iki ya apa ya jodohno. Dipikirno gak dadi. Barang gak dipikir moro-moro, Gus kula golek lare sing ngeten. Lha wonten niki, oh nggih pun, dek dadi. Ya ono sing ngono iku ngono lho. Jadi tugas kalian itu ada belajar. Tugas kalian itu mempoles diri kamu menjadi baik.
melakukan sing terbaik, profesional dan seterusnya gitu loh. Tugas Allah itu mengarahkan orang untuk jodoh kamu. Kira-kira ngono kira-kira ya. Tapi cara sampean duwe calon ya gak apa-apa. Wis duwe calon apa? Ojo munafik ngono lho. Wis duwe calon ditakoki mbek kiyaine. Wis duwe calon ya. Dereng sak kersa jenengan. Bareng dijojono tibae bareng ngono kecewa. Waduh, semua ngalor ngidul ngomongnya. Ngon kondo, kula pun gak ada calon. Dan kalau sudah punya calon, ojo sok-sokan sampean iku matur nang kiai terus ngapunten kiai kula nyuwun istihara ten jenengan. Padahal kon wis seneng padha senenge mbek arek iki. Goblok kon niku ngono iku. Istihara itu untuk yang belum mantap, belum saling menyayangi istihara. Lek wis saling menyayangi gak usah istihara, salat hajat mbek tolak balak. Tolak balak, gak usah istihara. Mau njaluk istihara bareng istihara waduh iki laftaf alping telu iki welek iki. Wah diterusno ae, lho keliru. Lek matur ngapunten kula pun seneng lare, ngeten lare nggih pun seneng kados sing tiyang sepe. Niki pripun? Lek wis anu ya lanjut. Tapi sik tak deloki. Delok. Wah iki koke kudu maca Yasin sampean ping 41 selama seminggu untuk tolak balak. Ngono. Lho banyak itu sing sok-sokan matur nang yai padahal dhek wis duwe pilihan iku keliru iku. Lek mungguhku, lek wis padha senenge, ya wis gak usah istihara. Istihara itu kan kanggo wong sing masih terombang-ambing kan ya. Terombang-ambing. Lek wis padha senenge ya wis karek di ngono terus no wis ngono lho. Urusan kok buri-buri ya apa ya ditanggung bersama. Ya, kiai ini gak usah dikatut-katutno. Bun. Wa ajalah wasakiyun lan apa to cilaka. Wasakiyun lan ana ta utawi sapa jenenge? Wasakiyun lan cilaka au saidun utawa ngoten mawon, au saidun utawa bejo. Ditulis juga dia itu termasuk orang yang celaka atau bahagia. Cuma kalau dalam konsep agama, sakiyun au saidun itu bukan urusan dunia. Tapi biasanya urusan mati, husnul khotimah atau enggak, membawa iman atau enggak gitu kan. Dalam tauhid itu kan syakiyun, syakawah, sa'adah itu mengarahnya ke situ. Bukan uripe berlimpah jabatan, berlimpah harta, bukan itu. Sumayun fahunuli disebul fihi ing dalam ahadukum yang berupa mudghah tadi ya. Apa ruhu nyawa, roh. Kemudian ditiupkan roh, nyawa waktu itu. Fa inna rajulas engko sak temne wong lanang mingkum saking sira kabeh. Iku layak malu yakti ngamal sapa rajul bi amali ahlil jannati klan amali ahli surga. Sungguhnya seseorang di antara kalian melakukan amal ahli surga hatta ma yakunu apa ma yakunu? Hatta itu sob, tapi ada nafi. Hatta mlebu nang fi'il mudhari tapi ada nafi. Gimana? Hatta ma yakunu. Hingga ora ana iku bainahu tetep ing dalem antarane rajul baina halan ing dalem antarane jannah apa ila diraun angin sak dira. Apa ila diraun angin sak dira. Wapik pol penggayane masyaallah jam 3 wis tangi. Laponang jeding nguyuh. Jam 3 wis tangi, wis tahajud, salat hajat, salat witir, mari ono sik zikir, muter tasbih, maca Quran, nglalar alfiyae, wah, nglalar juz amma. Wis macam-macam, mangke sik subuhan, qobliyah, mus macam-macam. Pokoke sehari wis. Jadi paribasan iki cara kate nang surga mek kurang sak dirok tok, sak meter lah. Karek sak meter tok kate duduk nang surga. Fayasbiku nuli disi alaihi ing atase rajul opal kitabu catatan amal. Catatan apa? Catatan takdir ya, catatan takdir. Ternyata catatan takdirnya berkata lain bahwa orang itu endingnya adalah sad ending. Gitu loh. Menyedihkan. Jadi su'ul khotimah.
fayak malu, maka kemudian fayak malu mongko ngamal sapa rajul bi amali ahli nari kelawan amale penduduk neraka. Fayat hulu mongko nuli mlebu sapa rajul annara ing dalem neraka. Siapa contohnya? Ya bersesoi gue, jelas-jelas. Kurang top opo santri ini so ngawang kabeh. Kurang top opo ibadah koyo ngono. Lah, tiba-tiba kemudian akhirnya dia suul khotimah gitu. Wa innar rajula lan sak temne wong lanang iku ya malu ngamal sapa rajul bi amali ahli nari kelawan amale ahli neraka. Hatta mayakuna hingga ora ana iku bainahu ing dalem antarane rajul wa bainaha lan ing dalem antarane annar apa illa diraun angin sak dira. Ono arek wakal. Lopo wis tanggane waduh wis gregeten. Sampai tanggane berharap muga-muga nang mati arekku, muga-muga nang mati arekku. Wis muga-muga ngalih, wis pokoke muga-muga celaka. Apa wis ditandani. Dadi paribasan koyok-koyok wis pasti neraka. Kurang sak jiro tok nang neraka. Fayas biku mungko disi alaihi ing atase rajul opal kitabu catatan takdir. Ternyata di Lauh Mahfuz catatannya berbeda gitu loh. Orang ini ndak suul khotimah tapi husnul khotimah, maka di akhir hayatnya kemudian fayak malu mongko ngamal sapa rajul bi amali ahlil jannati kelawan amali ahli surga. Fayat hulu mongko mlebu sapa rajul al jannata ing surga. Ternyata sebelum meninggal dia ditakdir untuk bertobat, kemudian melakukan amal ahli surga, melakukan amal-amal baik, akhirnya menjadi masuk surga. Contoh kemarin yang saya sampaikan, ada orang yang membunuh 100 orang kemarin itu. Contoh lagi misalkan dalam hadis-hadis yang sahih dikatakan, ada perempuan-perempuan yang menjadi PSK, menjadi tukang zina. Tiap hari zina dia. Ternyata kemudian dia melakukan amal yang luar biasa. Meskipun amal itu sebenarnya sederhana sekali. Apa? Melihat anjing kehausan, dia kemudian mengambil air, ya kan, ke sumur, terus ambil sepatu nih, kira-kira sepatu hansip, sepatu biasa kan gak iso, sepatu hansip itu, terus di kasih minum itu anjingnya itu. Kemudian kan akhirnya menjadi ahli surga gitu loh. Padahal dia punya track record yang luar biasa jelek gitu. Dah. Rawahul Bukhari wa Muslim. Rawahul Bukhari wa Muslim. Iskal kita kemudian begini terus. Lapo awak dhewe ngamal terus. Hah? Lah iya. Lek wis ana catatan takdir ngono iku engko sul khotimah, husnul khotimah, wis ana catetane kabeh. Terus lapo kesel-kesel awak dhewe iki ngamal. Iskal seperti ini bukan hanya terjadi pada kita, sahabat-sahabat juga dulu sudah iskal begitu ke Kanjeng Nabi. Terus lah nopo Nabi kesel-kesel ngamal jadi. Lampun toh, ya wis leha-leha ae, wis maksiat ae sapa ronggo. Husnul khotimah kan ngoten. Apa kata Nabi kemudian Nabi mengatakan ikmalu, kamu tugasnya adalah berbuat, beramal, melakukan, berproses. Fakullun muyassarun lima khuliqalahu. Setiap orang itu dipermudah untuk apa dia diciptakan. Kalau dia diciptakan untuk surga, maka dia akan dipermudah untuk melakukan apa? Amal-amal surga. Tapi kalau dia diciptakan memang untuk neraka, maka dia akan dipermudah untuk menjalani apa aktivitas-aktivitas yang negatif. Nah, tinggal kita ini amalnya luweh enteng nang sing elek apa nang sing api. Lek luwih enteng nang sing elek berarti tondo-tondo awak dhewe iki ahli. Mek tondo lho ya, mek tondo. Belum tentu gitu loh. Kalau kita dipermudah melakukan kebaikan, maka itu pertanda kita diciptakan untuk surga. Nah, tugas kita itu adalah berproses, beramal. Urusan hasil itu apa kata Allah Subhanahu wa taala gitu ya. Kemudian berikutnya begini kalau saya. Oke, itu kan begitu kan? Yasbiqu alaihil kitab, fayasbiqu alaihil kitab tadi loh. Orang sudah melakukan jelek, tiba-tiba catatan takdirnya api. Orang melakukan api-api, tiba-tiba catatan takdirnya elek. Lah, pertanyaannya aku mbek sampean ngerti dah catatan akhirmu ya apa? Hah? Gak ngerti kan? Lah podo-podo gak ngerti ya wes ngono lho. Ya kita ya ikmalu saja gitu loh. Kecuali lek aku misalnya dikei bocoran ambek malaikat. Aku misalnya Hilmi dikei bocoran ambek malaikat.
Mah, sampean wis wantai sampean iku kurang sedino mati, iku sampean tobat terus husnul khotimah mlebu surga. Lho kira-kira saiki aku yang belehar. Ya. Lha lapo ngaji muhtarul hadis rong jam barang ngene iki. Kesel-kesel ngene iki golek kajian gak butuh ngene iki. Ndugem ae ngene wis barang kalir ngono lho. Ya. Lah untungnya kan gak ono bocoran ngono kan ya. Karena gak ono bocoran, ya sudah tugas kita dalam melakukan yang terbaik. Jangan sampai kita melakukan yang bermaksiat dan seterusnya dan seterusnya. 310. Inna syaitona, saat temene setan, iku kala ngucap sapa setan. Wa izzatika ya Rabb la abrahu uwi ibadak madamat arwahum fi ajsadihim. Ing lafat wa izzatik ya Rabb, wa izzatik demi kemuliaanmu. Ya Rabb bidu pangeran ingsun. La abrahu ora leren-leren sapa ingsun iku uwi nyasaraken sapa ingsun ibadah ka ing pira-pira kawula Tuhan. Demi engkau wahai Tuhanku, saya tidak akan berhenti menyesatkan hamba-hambamu madamat ing dalam selagine langgeng opo arwahuhum pira-pira ruwe pira-pira nyawane ibadah iku fi ajsadihim tetep ing dalam pira-pira jasate ibadah. Selagi nyawa mereka masih di dalam kandungan badannya, maka saya akan menggoda mereka, menyesatkan mereka. Faqala mungkonuli dawu sapa Rabbu pangeran, wa izzati wa jalali la azalu aghfiru lahum mastaghfaruni. Ing lafat wa izzati wa jalali, wa izzati demi kemuliaanku, wa jalali lan keagunganku, la azalu ora leren-leren sapa ingsun iku aghfiru ngapura ingsun lahum maring ibadi, lahum maring ibad mastaghfaru ing dalam selagine jaluk sepuro sapa ibad ni ing ingsun. Apa kata Allah? Ya wis kamu terus berusaha menyesatkan mereka, tapi saya tetap akan memaafkan mereka asalkan mereka mau meminta maaf kepadaku. Setan itu atau iblis itu kan sebenarnya dia adalah orang yang baik, ya kan? Orang yang taat ya, makhluk yang taat kan. Dia kan track recordnya taat dan dia lebih senior daripada manusia gitu. Tapi begitu Nabi Adam diciptakan, kemudian ada perintah untuk usjudu li Adam, fasajadu illa iblis aba wastakbar dan seterusnya. Akhirnya kan kemudian dikeluarkan dari surga. Begitu dikeluarkan dianggap sesat dan seterusnya, dia berikrar. Dalam Quran itu kasih saya kesempatan. Dikasih ya wis, sampai enggak kasih kesempatan. Lalu dia berikrar di dalam surat surat Al-Quran pokoknya. Fabima awaitani la'aqudanna lahum siratakal mustaqim. Fabima awaitani, karena engkau sudah menganggap saya sesat dan seterusnya, katanya iblis ini kepada Allah. La'aqudanna, saya akan duduk betul lahum, karena manusia itu, karena anak Adam, sirataka di jalan engkau mustaqim. Jadi angger ono dalan api iku mesti ono godhoane setan. Dilunggui mbek setan nek ngono iku. Koyo ngene iki. Ono setan iki sing lungguh-lungguh iki. Sing turu. Ono. Angger ono abwabul khair, di situ mesti ada siratal mustaqim, mesti setan la'aqudanna lahum siratal mustaqim. Summa la'atiyannahum min baini aidihim. Kemudian aku akan mendatangi mereka dari arah depan. Jadi setan ini menggodanya dari 4 arah. Dari arah depan, wa min khalfihim dari arah belakang, wa an aimanihim dari arah kanan, wa an syama'ilihim dari arah kiri. Yang tidak itu adalah arah atas dan arah bawah. Maka orang itu kalau mau selamat dari godaan setan, ini katanya orang-orang yang biasa berdakwah ya dai ya, itu harus kembali ke atas atau ingat ke bawah. Kembali ke atas ingat ke Allah Subhanahu wa taala. Kembali ke bawah ingat kita itu tercipta dari tanah yang hina, dina dan seterusnya. Ojo sombong. Ya wis sak muni-munine. Ya, tapi setan memang berikrar begitu, berikrar. Apa? Cek ake koncone. Setan dek dek neraka nanti gitu. Rawahu Ahmadu an Abi Sa'idin. Innas salihina. Saat temene pira-pira wong soleh iku yusaddadu diabotaken cubone, diabotno cubone sapa alaihim ing atase salihin. Wong soleh
iku mesti abot jubone. Lek gak pati abot jubone iku soleh yo sekedari. Karena asadun nas balaan al anbiya fal amsal dan seterusnya. Jadi cobaan itu tergantung kadar kekuatan beragama orang ya. Wa innahu lan sak temene kelakuan iku la yusibu orang nani mukminan ing wong mukmin apa nakbatun musibah min saukatin bayane saking napa duri famanuli barang fauqa kang ing dalem sak dure saukah illa huttot angin dilebur anhu saking mukmin biha sebab saukah biha sebab nakbah nggih biha sebab nakbah apa khotiatun kesalahan wa rufi'a lan diangkat lahu napa krana arae mukmin biha sebab nakbah apa darajatun derajat. Tidaklah seorang mukmin tertimpa musibah baik berupa duri, tadi kecocok duri atau paku, fama fauqa atau yang lebih berat daripada itu, yang lebih parah daripada duri itu, kecuali dihilangkan kesalahannya, dihapus kesalahannya dan diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Rawahul Baihaqi an Aisyata. Inna shadaqata sak temene sedekah iku latut fi yakti madamaken apa sedekah. Iku layut fi'u latut fi'u yakti madamaken apa sedekah an ahliha saking ahli sedekah harrul kuburi ing panase pira-pira kuburan. Wa inna ma yastadiluna angin pasti ini berteduh bernaung sopal mukminu mukmin yaumal kiamat ing dalam dina kiamat fi dhilli sadaqatihi ing dalam yup-yupane ing dalam naungane sedekahe sinten mukmin. Sedekah itu bisa menjadi pendingin di kuburan, sudah di AC di kuburan dan bisa menjadi naungan ya di hari kiamat gitu ya. Ada cerita juga di Mawaidus Furia itu kalau tidak salah ya. Ada perempuan tapi ini dinisbatkan ke Nabi ya. Dinisbatkan ke Nabi, maksudnya cerita ini kemudian dikonfirmasi ke Nabi meskipun itu tidak ada di dalam kitab-kitab hadis ya, tapi ono ya sebagian yang kitab-kitab model ngono iku ya. Perempuan ini dia tangannya itu menjadi kayak habis kebakaran gitu loh. Jadi koyok kering kan, kayak kering kayak gak ono darah kada getihnya. Apa pasal dia matur ke Nabi, Nabi tangan saya begini. Apa pasal? Saya pernah bermimpi gitu ya. Bermimpi saya punya bapak dan ibu sudah meninggal semua. Nah, dalam mimpi saya bapak itu barengi panjenengan Kanjeng Nabi. Lapo? Ya fil haudi di dalam telaga itu. Nah, bapak saya ikut membagikan minuman kepada orang-orang itu, membagikan minuman. Jadi intinya bapak saya itu happy banget hidupnya gitu loh, seneng banget dekat dengan jenengan, minum, makan macam-macam sudah. Lalu kemudian saya ke ibu, saya lihat ibu, ternyata ibu itu dia di neraka, dia hanya memegang satu selimut, ya, berlindung dengan satu selimut dan satu sepotong daging sebagai tameng untuk berlindung dari panasnya api neraka. Kasihan banget lihat ibu itu. Lah karena saya kasihan lihat ibu, saya kemudian matur nang bapak. Pak, sampean iki kok egois. Ibu lho dek neraka iku soro. Berlindung ambek selimut ambek ikut tok teko panas. Sementara sampean ngene, mbok yo sampean kei minuman dari telaga Kausarnya Kanjeng Nabi iki. Ibu cek gak ngelak. Enggak boleh sama bapak. Oh, enggak boleh, enggak berhak. Saya itu hanya mengikuti instruksi Nabi. Orang seperti ibumu itu gak oleh, gak berhak. Yang boleh ini adalah orang-orang yang loman. Sementara ibumu itu medit biyen, medit dan seterusnya. Lalu kemudian anaknya ini maksa diambil itu kemudian dikasihkan ke ibunya. Lah akhirnya disambar dengan api neraka tangani. Begitu bangun betulan katanya dalam cerita itu betulan tangannya juga kayak habis terbakar dan seterusnya itu. Kemudian matur ke Nabi. Begitu konfirmasi ke ibunya, Bu, sampean kok ngene kok soro temen uripmu di neraka. Jadi apa? Aku nunduk jadi biyen niku medhit. Olehku sedekah saumur urip ya mek loro iki, selimut siji ambek daging sak potong yo. Cara aku biyen
sedekah kulkas kan lumayan. Bisa mlebu nang kulkas. Jadi ya ini tadi masalah apa namanya? Sedekah itu tadi itu. Ya, sedekah itu tadi. Bu ngono iku lek teman-teman salafi jelas gak percaya. Jelas gak percaya ngene-ngene iki. Rawahu Tabrani an Uqbata ibni Amirin. Innal abda sak temene kawula iku la yatakallamu yakti ngomong sapa abad bil kalimati kelawan kalimat min ridwanillahi saking ridhani Allah. Sesungguhnya seseorang itu mengucapkan kalimat yang membuat Allah ridho. Ya, saya sambil menerjemahkan dengan pilihan-pilihan kata yang memudahkan bagi panjenengan semua ya. La yulki hale ora nibaaken sapa abad laha maring kalimat balan ing ati. Jadi ada orang dia mengucapkan kalimat sing garai Gusti Allah ridho, tapi wong iku gak paham karepe. La yulki laha balan. Jadi misalnya ngomong astagfirullahaladzim li wal walidayni apa artinya? Mbok gak ngerti. Subhanallah bihamdi subhanallahil azim dan seterusnya. Dia mengucapkan kalimat itu tapi dia layul kilahabalan, tidak paham artinya gitu gampangannya. Yarfa'uhu Allahu biha darajat. Ini jumlah istiqnaf ya. Saya sudah mencari kesekian surahul hadis, pensarah hadis. Ini dianggap oleh surahul hadis sebagai istiqnaf. Bukan kang, bukan jawab, bukan apa. Jadi diasumsikan, terus kalau ada orang mengatakan begitu, apa pahalanya? Apa balasannya dari Allah? Yarfa'uhu Allahu biha darajat. Yarfa'u jadi istiqnaf ya. Yarfa'u ngangkat hu ing abad sapa Allah biha sebab kalimat darajatin ing piro-piro derajat. Allah mengangkat derajatnya orang itu sebab kalimat tersebut. Meskipun enggak dong, enggak paham, ngono lho. Meskipun enggak dong, enggak paham. Saya kasih contoh begini ya. Misalnya sampean iku numpak bis kate nang Purwokerto. Ya, kate nang Purwokerto. Budal teko Malang atau teko Surabaya budal teko Malang. Begitu ditakoki, "Nang ndi Mas?" Sampean ngomong Purwokerto. Padahal sampean nang wujude Purwokerto gak paham, iya toh? Di Indiare gak paham. Iso tutuk ora? Iso tutuk ngono lho. Ya pokok ngomong ae ngono lho. Sing penting yurdi kondektur. Sing penting yufhim kondektur kan. Jadi tugas kita itu ya wis ngomong ae. Ngomong kalimat-kalimat. Makanya membaca zikir, membaca Quran meskipun enggak paham, difahmin atau biwari fahmin itu tetap dapat pahala gitu loh, meskipun enggak paham. Contohnya kayak itu tadi. Ya. Wa innal abdalan saat temne kaula iku la yatakallamu yakti ngomong sapa abad bil kalimati kelawan kalimat min suhtilai saking bendu atau min suhtilai saking bendu akan ing Allah gitu ya. Sesungguhnya seorang hamba itu mengucapkan kalimat yang membuat Allah murka, la yulki hale ora nibaaken sapa abad laha maring kalimat balan ing ati, dia tidak paham artinya gitu. Yahwi langsung ini istiqnaf ya, jumlah baru gitu loh. Yahwi jungkelaken sapa Allah biha Yahwi Yahwi modun atau terjungkal sapa sinten bau abad biha sebab kalimat fi jahannam ing dalam neraka jahannam. Atau kalau mau di fa'ilnya Allah tidak apa-apa, ay yahwihi gitu. Yahwi jungkelaken sapa Allah ai ing abad mang biha sebab kalimat fi jahannam ing dalam jahannam. Jadi meskipun enggak paham sampean ngomong kalimat-kalimat yang membuat Allah itu murka, meskipun kamu enggak paham artinya, tetap Allah akan membuat kamu terjungkal ke dalam api neraka. Rawahu Ahmadu. Inna rajula sak temne wong lanang iku layak malu yakti ngamal sapa rajul adzam ing dosa. Sesungguhnya seseorang melakukan dosa. Fa idza dzakara mongko nalikane eling sapa abad hu ing dam. Ahzana mongko napa nggarai sedih apa dambu hu ing abad. Kalau dia ingat dosa itu dia sedih. Ono wong nglakoni dosa, angger eling nang dosa iku sedih dekne. Sedih. Wa idza nadhara lan nalikane ningali sapa Allah ilahi maring abad, qad ahzana hale teman-teman nyusahaken. Hale teman-teman garai sedih apa dambuhu ing abad. Ghafara mongko napa ngapura
sapa Allah lahu maring abet ma ing barang sona kang nglakoni sapa abet qabla ayyahu ing dalem sadurunge yen to tumandang sapa abet fi kafarati ing dalem nglakoni pelebure utawa kafaroe dambu bila salatin kelan tanpa salat wala siyamilan ora poso. Jadi ada orang melakukan maksiat. Setiap ingat maksiat dia sedih. Dan Allah melihat itu, menyaksikan, oh arek iki rek apik yo, angger eling dosane kok sedih. Apa yang terjadi? Maka Allah akan mengampuni perbuatan dosa orang tersebut sebelum dia melakukan kafaroh, penebus dosa, baik berupa sholat atau puasa. Jadi sebelum dia sholat puasa, dengan hanya memikirkan, mengingat-ingat dosa dan menyesalinya, nadamah itu, maka itu sudah menjadi pelebur dosa orang tersebut. Rawahu Ibnu Asakir an Abi Hurairah. Innal ghadaba sak temene napa? Pure bendu, marah, iku minas syaitani saking setan. Sesungguhnya amarah itu dari setan. Wa inna syaitana lan sak temene setan iku khuliqa diciptakna sapa setan minan nari saking geni. Dan setan itu diciptakan dari api. Khalaqtahu min tin wa khalaqtani min nar. Jadi setan itu kan argumentasinya bahwa dia lebih baik daripada Nabi Adam, manusia itu karena Nabi Adam diciptakan dari tanah liat sementara dirinya diciptakan dari api. Itulah awwalu man qasa min khalqillah, kias pertama itu dilakukan oleh setan, iblis. Jadi mengkiaskan dirinya dengan penciptaan dirinya itu dengan anak Adam tadi. Wa inna ma tutfaulan angin pastine dipadamaken apa naru geni bil ma'i kelawan banyu. Dan api itu bisa dipadamkan dengan air. Fa idza ghadiba mongko nalikane purik sapa hadukum salah siji sira kabeh, maka jika salah seorang di antara kalian marah, fal yatawaddo mongko becik wudu sapa ahadukum. Rawahu Abu Dawud. Lek purik wudu ngoten lho. Wudu sik gak mari yo adus. Adus emosi renang. Renang ini niru Prabowo. Ya iso ya renang enggak apa jenenge? Gak ono riak-riake blas ngono lho ndek banyune lho, tenang ngono lho. Renang TNI ngene ya. Kopassus pisan. Awak dhewe renang kan gak heboh ya. Delok Pak Prabowo iku lek renang kaya jadi kayak musuh gak ngerti lek ono apa jenenge Prabowo teko nang kono iku. Awak dhewe jarak 100 meter wis eruh musuhe. Atau tidur atau duduk ya kalau marah itu banyak hal lah yang bisa dilakukan kalau emosi itu. Dan jangan membuat keputusan saat sedang emosi ya. Nanti akan menyesal. Inna ahabba ibadillah saat temene luweh demenakene pira-pira kawula Allah ilallahi maring Allah iku ansahuhum luweh akeh nasihate ibad li ibadihi maring pira-pira kawulane Allah. Adalah orang yang paling banyak menasehatinya. Oh, berarti dai. Paling top itu dai ya, nasihati. Rawahu Ahmadu. Inna arwahal mu'minina saat temene pira-pira ruwe pira-pira wong mukmin fis sama isabiati iku tetep ing dalem langit kang nomor 7. Yanduruna hale ningali sapa al mukminin ila manazilim maring pira-pira panggonane mukminin fil jannati ing dalam surga. Sungguhnya rohnya orang mukmin itu ada di langit ke-7, mereka sedang menyaksikan tempat mereka di dalam surga. Rawahu Dailami an Abi Hurairah. Inna ummati sak temne umat ingsun iku yud'auna diundang diceluk sapa ummati yaumal kiamati ing dalem dina kiamat urron hale mencorong napa wajah nggih urron hale mencorong wajah muhajjalina tur mencorong tangan lan sikile min asaril wudu'i merga pira-pira bekase wudu karena bekas-bekasnya wudu faman mongko te sapane iku istata'a mampu sapa man minkum saking sira kabeh ayuti la yen to dawakno sapa man ghurratahu ing cahayane nawa man falyafal mongko becik nglakoni sapa man
Jadi kalau ingin ya maka ya dilebih kan, dipunjuli agar yang percaya itu lebih banyak. Jadi dipunjuli lah. Ya itu sudah ada di kitab-kitab fikih lah ya. Rawahu Syaikhani an Abi Hurairah. Inna ahlal jannati sak temene penduduk surga iku layah tajuna. Yakti butuh sapa ahlul jannah ilal ulama maring ulama fil jannati ing dalam surga. Wah iki tahu di ceramahno sapa ya Umar Zahid ya. Wong iku kabeh butuh ulama sampai nang apa surga itu. Jadi gak ngerti katanya jaluk apa iku, akhirnya jaluk tulung ulama. Jaluk tulung apa? Jaluk apa? Jaluk kerupuk upil. Kerupuk tayamum dan seterusnya. Iki dalile ngono ya. Sesungguhnya penduduk surga itu butuh ulama ketika di surga. Wadhalika utai mengkono-mengkono ihtiyaj yahtajuna ilal ulama itu iku annaum sak temene sinten sak temene ahlul jannah iku yazuruna ziarah sapa ahlul jannah Allah yang Allah taala fi kulli jum'atin ing saben-saben Jumat. Tiap Jumat, tiap minggu mereka itu berkunjung ke Allah. Artinya punya momen-momen pertemuan dengan Allah. Fayaqul mongko dawuh sapa Allah lahum maring ahlul jannah tamannau arep-arep sira utawa njaluk sira alai yang ngatas ingsun ma ing barang siktum kang karep sira kabeh ing ma. Wis njaluk sak njalukmu apa cung? Njaluk apa meneng kabeh. Fayal tafituna mongko padha noleh sapa ahlul jannah ilal ulama maring pira-pira ulamae. Akhire noleh nang ulamae. Gak iso jawab maksudnya. Gak ngerti njaluk apa ya takok nang kiyaine. Takok nang ulamae. Fayaqulu mongko ngucap sapa ahlul jannah madza ing apa natamanna ngarep-ngarep sapa ingsun. Ih, njaluk napa niki? Oh, goblok sampai nang di surga gak iso njaluk. Wong kare njaluk e gak iso ngono lho. Fayaqulu mongko ngucap sapa ulama niku wau tamannau arep-arep sira njaluk sira ale ing atase Allah kata ing mengkene kadalan mengkene. Njaluk bidadari, cung, raimu e. Jaluk bidadari, jaluk ngene. Fahum mongko utawi ahlul jannah iku yahtajuna butuh sapa ahlul jannah ilaihim maring ahlul jannah fil jannati dalam surga. Ilaihim maring ulama fil jannati dalam surga kama yahtajuna kaya oleh butuh sapa ahlul jannah ilaihim maring ulama fid dunya dalam dunya. Jadi di dunia mereka membutuhkan ulama sampai di akhir di surga pun mereka membutuhkan ulama. Rawang riwayataken ngati sapa Ibnu Asakir an Jabirin. Inna ahlal ma'rufi sak temene ahli kebagusan fid dunya ing dalam dunya hum ahlul ma'rufi yaiku ahli kebagusan fil akhirat ing dalam akhirat. Wa inna awwala ahlil jannati lan sak temene kawitane penduduk surga apane dukhulan manjinge al jannata ing dalam surga iku hum utawi awal ahlil jannah iku ahlul ma'rufi ahli kebaikan. Iku hum utawi awal ahlil jannah iku ahlul ma'rufi ahli kebaikan. Rawahu Tabrani. Orang yang pertama kali masuk surga adalah ahlul ma'ruf. Inna awwalama saat temene kaitane barang yujaza kang dibales bihi kelawan ma sopal abdu kawula al mukminu kang mukmin. Sesungguhnya balasan pertama terhadap orang mukmin ba'da mauti ing dalam sawise matine mukmin iku ayyub faro yento di ngapura sapa li jami iman kadue saben-saben wong tabi kang anut kang meloki kang mengiringi sapa man janazah tau ing jenazahe abad. Rawahul Baihaqi an Ibnu Abbas. Sesungguhnya balasan pertama terhadap orang mukmin setelah dia mati adalah semua orang yang mengiringi jenazah orang mukmin tadi itu diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Inna buyutallahi sak temene pira-pira omai Allah fil ardin dalam bumi iku al masajidu pira-pira masjid. Rumah Allah adalah masjid-masjid itu. Wa inna haqqan lan sak temene kang hak Allah ing atase Allah iku ayyukrima yen to mulyakaken sapa Allah man ing wong zaro kang ziarah kang marani sapa man hu ing napa hu ing Allah fiha ing dalam buyut ing dalam masjid. Dan harusnya Allah itu adalah memuliakan orang yang menziarahinya di rumah-rumah tersebut. Rawahu Tabrani an Ibni Mas'udin. Inna shadaqatas sirri sak temene sedekah rahasia
sedekah sing gak didadekno konten ya. Yes, sedekah aja gitu. Dulu itu sampean ngerti Pak Hatta ya. Muhammad Hatta. Soekarno kan ngerti kan ya. Hatta itu harusnya itu sama. Soekarno Hatta kan biasanya dijadikan nama bersama kan ya. Jarang lah ada jalan Soekarno. Untuk jalan Hatta tok biasanya jalan Soekarno Hatta, bandara Soekarno Hatta gitu kan. Pak Hatta itu begitu wafat itu ada di bukunya yang ditulis oleh Tempo itu loh. Kan saya pernah dulu anak-anak yang bertugas di jurnalistik itu, saya kasih buku Tempo itu. Bukunya Tempo yang menulis Soekarno, Hatta, macam-macam tokoh-tokoh itu. Bagus penulisannya, investigasinya bagus. Terus saya kasih itu. Di antara di situ ada cerita begini. Begitu Pak Hatta itu mati, lalu datang anak muda, pemuda, nangis-nangis. Nangis-nangis cerit-cerit itu. Bingung kabeh. Bingung kabeh wong-wong itu. Keluarganya itu bingung kabeh. Anak istrinya Pak Hatta itu bingung kabeh. Lagi sopo? Masa Pak Hatta itu punya istri lain dan kemudian punya anak ini gitu kan ya. Nangis. Begitu sudah sudah agak reda ditanya, "Sampean siapa?" "Saya ini selama ini dibiayai oleh Pak Hatta. Hidup saya, kuliah saya, pendidikan saya dibiayai Pak Hatta. Begitu Pak Hatta meninggal, terus siapa yang membiayai saya?" Itu kan kalau andaikan dia tidak bercerita itu kan nggak eruh loh. Itu namanya shadaqatus sirri. Iku tutfi'u madama kenapa shadaqatus sirri ghadabar rabbi ing bendune pangeran. Sedekah rahasia itu bisa meredam kemurkaan Allah. Wa inna silaturrahim lan sak temene silaturrahim iku tazidu nambahi apa silaturrahim fil umri ing dalam umur. Wa inna sana'i al ma'rufi lan sak temene pira-pira penggawe bagus iku taki wa yakiyani aku yakiyani yakuna terus takiyani yakina ya. Taki iku taki napa ngreksa apa sana'iul ma'ruf masari as-su'i ing pira-pira keburukan kang membinasakan, kang merusak. Masari as-sara'a itu kan menyerang gitu ya, yang merusak lah. Ing pira-pira keburukan kang merusak, kang membinasakan. Wa inna qaula la ilaha illallah, la ilaha illallahu lan sak temene ucapan la ilaha illallah iku tadfa'u, yadfa'u apa tadfa'u? Ya wis. Iku tadfa'u nolak apa la ilaha illallah an qailiha saking wong kang ngucap kalimat la ilaha illallah tis'atan ing 99 lan 90 apane baban lawange minal bala'i saking belai. Orang yang mengucapkan la ilaha illallah itu bisa menolak melindungi pengucapnya dari 99 cobaan. Adnaha kang utawi luwih rendahe tis'ah wa tis'in iku alhamu prihatin. Yang paling rendah adalah susah, galau. Rawah Ibnu Asakir an Ibni Abbasin. Inna fil jannati saat temene iku tep ing dalam surga hurufan ono menjadi ismi inna muakhar nggih. Hurufan ono pira-pira kamar. Yura kang kena ditingali apa dhahiruha bagian jabone napa huruf min batiniha saking bagian jerone huruf. Wa batinu halan ditingali apa bagian jerone huruf min dhahiriha saking bagian jabone huruf. Sungguhnya di surga itu ada kamar yang bagian dalam bisa dilihat dari luar, bagian luarnya bisa dilihat dari dalam. Tadi kocok. Ya. Kalau rumah kita, kalau kalian punya rumah terus ketok toko jobo kan nggak penak kan ya. Iya kan? Makanya kemudian guys stiker one way. Ngerti stiker one way? Dike stiker teko jero ketok nang jobo, sing jobo gak ketok nang jero. Nah, ada orang tapi tipe-tipe saya biasanya melihat itu. Siapa sih biasanya mereview rumah-rumah itu? Andri Taulani. Ya, Andri Taulani itu kan biasanya mereview rumah-rumah orang itu untuk mencari inspirasi. Ada tipe-tipe orang itu omah iku, wah, kocotok. Dan iku ketok teko jobo. Jadi tonggoe ketok. Jadi akhirnya ada jero iku ketok.
Jadi kata istrinya, wah suami saya itu tipe-tipe orang yang suka memamerkan gitu loh. Maksudnya malah seneng lek ketok nang tonggo ya kan. Kan ada orang yang nggak mau ketok ngono kan. Engko aktivitas, engko kate dipijuti bojone ketok nang wong, kate nganu ketok nang wong ya nggak penak gitu loh. Ada yang model-model tipe seperti itu. Ada yang model harus pakai one way dan seterusnya gitu ya. Ini semacam-macam lah. Lek introvert gak mungkin gelem sing model-model gini iki ya. Pengen itu ya tertutup rapat ngono iku ya. Model-model introvert itu wis. A'adda nyawisaken ha ing huruf sapa Allah taala liman maring wong at'ama kang awe pangan sapa man at'ama ing panganan. Allah menyiapkan kamar-kamar tersebut untuk orang yang suka memberi makan kepada orang lain. Wala nalan nglemesaken sapa melunakkan sapa man al-kalama ing omongan. Lek ngomong enggak kasar-kasar, lek ngomong iku halus. Wa taba'alan ngenuti sapa man asyama ing poso. Wa taba'alan ngenuti sapa man asyama ing poso. Ada yang maknai maksudnya taba asyam ini ai taba'a asyama Ramadan bisittah min Syawal. Jadi mengiringi puasa Ramadan dengan 6 hari dengan Syawal. Kapan? Ala khilaf. Bisa min awal ila tanggal ke-7 berarti ya, dari tanggal 2 sampai 7 langsung berurutan gitu. Ada yang bilang dipisah-pisah enggak apa-apa, ya pokoknya di Syawal, atau juga di Buri, ya pokoknya sitan min Syawal gitu ya. Wa shallalan salat sapa man bilail ing dalam waktu bengi. Wa nasu hale utai menungso iku niyamun pira-pira kang turu. Disiapkan untuk siapa lagi? Untuk orang yang tahajud di saat orang sedang terlelap semua. Rawang riwayataken hadis sapa Tirmidzi an Aliin. Inna fil jannati sak temene kutub ing dalam surga daron ana omah utawi omah kene isime inna muakhar yuqalu kang diucapaken laha maring dar apa darul farahi darul farah. Sesungguhnya di surga ada rumah, ono apartemen, ono panggonan rumah lah ya, yang diberi nama darul farah, rumah kebahagiaan. Layat hulu ora manjing ha ing darul farah sapa ilaman angin wong farroha kang bungahaken sapa man as-sibyana ing pira-pira bocah cilik. Dan itu diperuntukkan hanya untuk orang-orang yang membuat anak-anak kecil itu bahagia, happy, seneng. Arek cilik kan ya dunianya dunia permainan kan. Lah arek cilik kok cekoki ngaji mulai isu tangi turu sampai kate turu maneh yo lempoken. Arek cilik itu harus ada sisi bermainnya dan seterusnya dan seterusnya. Biasanya kalau orang khutbah Idul Fitri itu ya, lek sik khutbah amatiran sik kaitan ngene bingung kan golek tema ya. Saya yakin aku sampean cara misalnya tak tunjuk misalnya, sampean anu ya khutbah di daerah kono, aku iki ono di kono ono job khutbah di kono. Mesti bingung sampean. Materi ini nopo gitu. Akhirnya golek-golek yang biasa dipakai oleh khotib-khotib yang kaitan ngono biasa cerita tentang pada hari Idul Fitri ada anak-anak kecil yang sedih ngono kan. Sementara teman-temannya itu sedang bergembira. Ditanya oleh Nabi, "Lapo sampean sedih, Jung?" "Lah bapakku mati." Ya. Kulo enggak duit, enggak duit kelambi, enggak koyo anak-anakku dan enggak koyo anak-anak lain. Terus kemudian Nabi mengatakan, "Mau tak kamu punya saudara Fatimah, punya saudari Fatimah, punya saudari Ali dan saya sebagai bapak angkatmu." "Oh, gelem. Ayo wis melaku." Ditukono kelambi, tukono permen ngene ya. Tukono Kinder Joy barang. Moro happy. Wae guys, aku sik cilianku ngono ya. Sik biyen sik SMP, SMA, MTS, Alia iku mesti krungu iku khotib-khotib Jumat iku. Bareng wis terus iki modele koyo ben iku wae koyo gak ono liyane. Jadi kan sebenarnya materi itu banyak kan. Satu misalkan, apa amalan-amalan yang dilakukan di hari raya? Ya tadi puasa 6 Syawal, apalagi yang terkait sosial, apalagi dan seterusnya. Apalagi misalkan, kita sebelum pas puasa itu lebih titik tekannya ke hablum minallah. Maka kemudian kalau puasa, kalau lebaran membahas tentang hablun minannas. Hablum minannas itu banyak hal.
bisa membahas tentang bagaimana kehidupan Nabi bersama tetangganya. Jadi membahas tentang tetangga. Oh, di detail no tetangga aku ngene-ngene, Nabi pada tetangga begini dan seterusnya. Bagaimana tentang silaturahim? Itu kan sudah bisa jadi materi sendiri. Silaturahim bla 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 bla. Jadi apa hikmahnya silaturahim? Fadilahnya ini 1 2 3, hadisnya ini, ayatnya ini. Mau cerita dongenge ya apa? Wis ono kabeh ngono. Jadi enggak perlu kemudian kebingungan mencari materi ngono. Apa maneh belajar muhtarul ahadits iki? Apa maneh kon gelem nyatet omonganku? Wes. Gak bingung kon golek materi. Pun rawah Ibnu Adi an Aisyata. Inna fil jannati sak temene kutep ing dalam surga baban ono lawang. Yukalu kang diucapaken lahu maring bab opo ad-duha duha. Ada di surga itu ada pintu khusus untuk yang bernama duha. Faida kana mengko nalikane tinemu apa yaumul kiamati dina kiamat. Karena tam sehingga tidak butuh kepada khabar. Nada mengko ngundang-undang sapa munadin mengkang ngundang-undang. Aina iku ing dalem ndi? Iku tetep ing dalem di alladina utawa wong akeh kanu kang ono sapa alladina. Iku yudawimuna ngelanggengaken sapa alladina ala salatil duha ing atase salat duha. Endi arek-arek sing istiqomah salat duha? Mboten wonten Gusti. Oh ya wis gak sida. Lah sampean mumpung di pondok iku lho, lha apa sih kok gak duha niku duhaan ngono lho. Tahajud abot ya paling gak duha lah. Duha kan mesti sampean wis melek ngono. Mosok sik turu wae duha. Duhaan. Hadza utaiki iku babukum lawang sira kabeh. Fathulu mongko manjing sira kabeh hu ing bab bi rahmatillah kelawan rahmati Allah. Iku lho pintu khusus untuk salat duha. Silakan masuk di sini. Salat duha berapa? 2. Salat duha berapa? 4, 6, paling bagus 8, paling banyak 12. Padahal kalau konsep di dalam kaidah fikih itu makana aksara fi'lan kana aksara fadlan. Semakin banyak perbuatannya harusnya semakin banyak ganjarannya gitu kan. Tapi dalam konsep salat duha itu 8 lebih afdol daripada 12 gitu. Ngerti aku meskipun kaidah didik-didik ngono. Rawah Tabrani an Abi Hurairah. Innal abda saktemene kawula iku idawudi nalikane diseleh sapa abad fi qabring dalam kuburane abad. Sesungguhnya seseorang jika diletakkan di kuburannya wa tawallalan mengo berpaling anhu saking abad sapa ashabu pira-pira koncone abad. Kemudian orang-orang yang mengiringi jenazahnya sudah berpaling semua hatta inna ing saktemene sapa abad hatta inna hingga sak temene abad iku yasmau krungu sapa abad qur'ani alihim ing munine pira-pira sandale ashab sampai ketika dia sudah dikubur orang-orang berpaling dia mendengar suara sandalnya teman-temannya itu mau pergi ata mongko teko ida wudi'a fi qabri ata mongko teko hu ing abad sapa malakani malaikat loro. Maka datanglah kemudian 2 malaikat. Fayuk idani mongko nglungguhaken sapa malakani hi ing abad. Lalu didudukkan oleh Mungkar Nakir ini. Ya, Mungkar Nakir dilungguhno. Fayaqulani mongko padha ngucap sapa malakani lahu maring abad. Kemudian mulai interogasi. Ma ing apa? Ma ay maf'ul ya. Ma taqulu. Ma ing apa kunta ono sira iku taqulu ngucap sira fi hadzal rajul ing dalem iki lawang lanang Muhammadin nyatane Muhammad. Apa pendapatmu tentang Muhammad? Fahamal mukminu mongko anapun tayang mukmin iku fayaqulu mongko ngucap sapa mukmin. Adapun orang mukmin dia akan menjawab asyhadu annahu Abdullah wa rasuluh. Asyhadu nyekseni ingsun anda ing sak temene rajul utawa Muhammad iku Abdullah wa rasuluhu lan utusane Allah. Oh, beliau adalah hamba Allah, rasul Allah, nabi kami dan seterusnya gitu ya. Fayuqalu mongko diucapaken apa undur ila maq'adika minan nar. Lafat undur ila maq'adika minan nar. Undur ningalono sira ila maq'adika maring panggonan sira. Jane maq'adika itu kan tempat duduk, tapi bukan tempat duduk maksudnya tempat gitu saja. Lihat tempat kamu di neraka. Qad abdala teman-teman ganti ka ing sira sapa Allah bi kelawan maq'adika minan nar. Maq'adan ing panggonan minal jannati saking surga. Allah telah mengganti tempat kamu di neraka tadi dengan tempat di surga. Fayara mongko ningali sapa abad huma ing maq'ad minan nar wa maq'ad minal jannah. Jami'an halis kabehane.
Dilihat, dua-duanya itu dilihat. Wa yufsahu lan dijembaraken lahu maring abad niku, lahu maring abad utawa mukmin. Lahu maring mukmin niku wau. Lahu maring mukmin apa qabruhu kuburane mukmin. Terus sab'ina apa sab'una? Fi qabrihi. Oh, nggih. Iki wek sapa iki? Ustaz Mansur. Ya, ndi Ustaz Mansur? Oh, ya wis. Oh, ya keliru ya. Wa yufsahu lahu fi qabrihi. Nggih. Oke. Bener kalau gitu. Wa yufsahu lan dijembaraken lahu maring mukmin fi qabring dalam kuburane mukmin apa sab'una 70 apane diraan diroe. Kemudian diperluas. Jadi koyok-koyok jembar padahal ukurannya ya mek 1 meter kali loro iku ya. Ya kayak 70 dirok. Wa yumlaulan dipei alai ngatasé qabruhu niku. Wa yumlaulan dipei apa qabruhu nggih alai ngatasé mukmin tadi apane khadiron ing ijo-ijo. Ila yaumil asuna tumeka maring dina ditangekaken sapa al-khalqu, sapa menungso, sapa makhluk ngoten. Kemudian dibeki ya tanduran, palem, iki macam-macam ya. Sing ijo-ijo. Itu kalau orang mukmin. Jadi raudhah min riyadil jinan. Makanya di dalam doanya itu Allahumma ij'al qabrahu raudhatan min riyadil jinan. Wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran. Wa amal kafir anapun utawa wong kafir awil munafiku utawa munafik iku fayuqalu mongko diucapaken lahu maring munafik atau kafir niku apa lafat ma kunta taqulu fi hadzal rajul ma ing apa kun taono sira iku taqulu ngucap sira fi hadzal rajul ing dalem ikilah wong lanang apa yang kamu katakan terkait Muhammad fayaqulu mongko ngucap sapa kafir awil munafik la adri orang ngerti sapa ingsun enggak ngerti aku Muhammad sapa. Wa kuntu lan ana sapa ingsun iku aku lu ngucap ingsun maing barang yakulu kang ngucap ing mas sapa nas menungso. Dan saya mengatakan seperti layaknya orang-orang yang lain yang mengatakan fayuqalu mongko diucapaken lahu maring kafir awil munafik apa la daraita wala talaita. Lafaz la daraita wala talaita la daraita orang ngerti sira wala talaita lan ora maca sira. Goblok kon. Gak ngerti, gak maca. Sumayudrabunuli digebuk sapa kafir awil munafik bimitrokin kelawan godo, kelawan apa palu. Kelawan petil min hadidin saking besi. Dorbatan kelawan gepukan baina udunaihi ing dalem antarane kuping lorone sinten kafir awil munafik. Fayasihu mongko bengok sapa kafir awil munafik sayhatan kelawan bengokan. Yasmau kang krungu ha ing sayhah sapa man wong yali kang ngiringi sapa man hi ing kafir awil munafik. Ghaira sakolaini sakliyane jin lan menungso. Ghaira sakolaini sakliyane jin lan menungso. Lek makna asale ghaira sakolaini sakliyane makhluk loro kang ngebot-ngeboti dunya, ya maksudnya jin dan menungso. Wa yudayyakulan dipersempit alaihi ing atase kafir awil munafik apa kubru kuburane kafir awil munafik hatta tahtalifa hingga dadi brodol apa adlauhu piro-piro tulang igoe kafir awil munafik. Sementara kalau orang munafik maka karena dia jawabnya tidak tahu ketika ditanya tentang Nabi Muhammad dipetil ya, dikepuke mbek godho mbek apa jenenge ya palu yang besar itu kepuke dek antara kupinge. Bengokane dikerungu oleh semua makhluk kecuali jin dan manusia. Kemudian kuburannya dipersempit, ini sampai acur kabeh tahtalifaat lauhu. Itu kalau orang munafik. Tapi kalau orang mukmin dia menjadi raudhah min riyadil jinan. Rawahul Bukhari wa Muslimun. Innalillahi sa'tamne iku tepkati Allah taala ibadan ono pira-pira kawula. Sesungguhnya Allah memiliki hamba-hamba ihtasso kang ngususaken sapa Allah hum ing ibad bihawa ijin nasi kelawan pira-pira kebutuhane menungso yang bertugas untuk memenuhi kebutuhan orang lain. Yafza'u sambat atau ya sambat ngono sapa nasun menungso ilaihim maring ibad fi hawaijim ing dalam pira-pira kebutuhane ibad. Dadi ana wong
diciptakno mbek Gusti Allah dadi sambat-sambatane wong jene, wong liya. Jadi ada hamba-hamba yang menjadi sambat-sambatane wong liya. Ulaika utai mengkono-mengkono ibad humul aminuna yaiku pira-pira wong kang aman min adzabillah saking adzabe Allah. Rawahu Tabrani an Ibni Umar. Innalillahi sak temene napa iku tetep kadhe Allah taala aqwaman ana pira-pira kaum ihtassa kang ngususaken sapa Allah hum ing aqwam bin ni'ami kelan pira-pira nikmat limana fi'il ibadi krana pira-pira manfaate pira-pira kawula. Sesungguhnya Allah itu punya orang-orang yang spesial dikasih nikmat oleh Allah agar bisa berguna untuk orang lain gitu. Dikasih harta yang melimpah, cek wong iso dibantu dan seterusnya. Wa yukiru lan netepaken sapa Allah ha ing ni'am fihim ing dalem aqwam ma badalu ing dalem selagine napa memberikan ngerahaken sapa aqwam ha ing ni'am. Allah akan membiarkan nikmat itu tetap pada orang-orang tersebut selagi orang-orang itu mau berbagi kepada orang lain. Fa idza mana mongko ing dalem nalikane nyegah sapa aqwam ha ing ni'am naza mongko nyopot sapa Allah ha ing ni'am minhum saking aqwam. Tapi kalau orang itu kemudian medit tidak mau berbagi dan memberikan pada orang lain, maka Allah akan mencabut nikmat tersebut dari orang-orang tersebut. Fa hawala mongko nuli mindah sapa Allah ha ing ni'am ila ghairihim maring liyane aqwam. Kemudian nikmat itu diberikan kepada orang lain. Rawahu Ibnu Abi Dunya an Ibni Umar. Innalillahi saat menikut tepkat Allah malaikatan ono malaikat fil ardi dalam bumi. Tantiku kang ngomong sapa malaikat ala alsinati bani Adam ing atase pira-pira lisane bani Adam. Ngomong bima kelan barang fil mari kang tep ing dalam awa-awaan minal khairi baini saking kebagusan wasari lan kealanan. Sungguhnya Allah punya malaikat-malaikat di bumi yang berbicara melalui lesan-lesan anak manusia terkait kebaikan atau kejelekan yang dilakukan oleh orang lain. Rawahul Baihaqi an Anasin. Inna a'dhamad dunubi sak temene luwe agunge pira-pira dosa indallahi munggo Allah. Iku rajulun wong tajsawaja kang rabi sapa rajul imratan ing wong wadon. Falamma qadha mongko ing dalem semangsane nekani sapa rajul hajat tau ing hajate rajul min hazaking imro'ah talakon mongko megot medat apa mongko napa medot napa megat mongko megat sapa rajul ha ing imro'ah bareng wis mari dikumpuli mau dicerai. Wa dhahabalan lunga sapa rajul bimahriya kelawan gawa mahare imro'ah kathik mahare digawa pisan digondol. Warajulun lan wong itu dosa paling besar itu. Jadi kan tidak boleh niat menikah seperti itu, tidak boleh niat nikah itu selamanya. Makanya nikah apa? Nikah kontrak itu kan tidak boleh gitu loh. Nikah mut'ah itu enggak diperbolehkan karena alasan itu tadi. Warajulun yang kedua adalah warajulun lan wong istakmala kang nopo mempekerjakan ya. Istamala kang memperkerjakan sapa rajulan ing wong lanang. Ada orang yang menjadikan orang lain pekerja atau mempekerjakan orang lain. Fadhahaba mengko nuli lunga sapa rajulun nggih. Bi ujrati kelawan gawa upae rajulan. Padahal enggak dibayar. Wong wis dipekerjakan terus habis itu enggak dibayar. Itu dosanya besar di sisi Allah gitu. Lah balik ke cerita tadi. Yang cerita 3 orang yang terjebak di apa namanya di dalam gua itu, kalau yang pertama itu kan orang yang birrul walidain ya kan, yang birrul walidain dia mendahulukan bapak ibunya untuk minum susu ketimbang apa namanya anak istrinya. Wabuk kohuma kalau dalam hadisnya itu wabuk, jadi memberikan minuman susu. Jadi minum susu tapi gak siang-siang kayak programnya Prabowo, enggak, minumnya malam. Buka rumah itu kan minumnya malam sebelum tidur itu minum susu itu. Nah, yang kedua itu adalah yang tadi itu siapa? Yang anak yang nggak jadi zina tadi itu ya. Yang ketiga itu ada orang dia punya karyawan banyak, semua sudah dikasih gajinya, burunya sudah dikasih gajinya. Ghairu rajulin wahidin, kecuali satu orang. Dia pergi nih, orang ini yang pekerja ini, si fulan ini dia mau pergi. Gak jupuk gaji nih.
Nah, nggak cukup gaji nih. Lah, sudah. Gimana majikan ini memperlakukan gaji ini? Gajinya misalkan ya, yang nggak diambil itu 3 juta atau 4 juta lah ya. Nggak diambil 4 juta. Lalu sayidnya ini, tuan ini mikir, iki duit 4 juta, lek tak jarno ngene. Yo wong jenenge duit itu kan nilainya turun ya. Lah, uang 50.000 tahun saya 2010, apalagi 2000 tahun 2000 saya mondok, iku wis sak sanguku sak apa jenenge sak uang kos, sak uang sekolah. Jadi aku biyen niku lek dikirim iku, yo kos sekolah sak sangune iku yo wis 100.000. Iku wis cukup. Lah lek saiki kan gak iso. Nah, duit 100.000 saiki kan yo sudah bernilai kurang, paham ya sampean maksudnya? Bernilai begini. Makanya kemudian orang ini, wah gimana kalau saya belikan anu aja, tak tukono wedhus wis. Dibelikanlah kambing sama majikannya ini. Dibelikan kambing sampai banyak. Sampai berpuluh-puluh tahun ini tidak datang ini orang yang tadi meninggalkan upahnya, gajinya itu. Kambing sudah banyak dibelikan sapi sudah banyak dibelikan unta. Sampai waktu itu masih tuku budak barang kanggo ngrumat iki. Begitu sudah lama datang orang itu, fulan tadi. Tuan, saya buruh sampean, saya karyawan sampean dulu tahun sekian. Mana gaji saya dulu nggak diambil sama saya. Apa katanya orang ini? Ini semua ibil, ghanam, sapi bakor ini kuwabe wek sampean nih, ambek budak-budak iki. Ojo guyon. Ojo guyon. Lho enggak, aku enggak guyon, iki kabeh. Akhirnya diambil semua itu. Kemudian dia berdoa, ya Allah, kalau apa yang saya lakukan itu lillahi ta'ala, karena engkau tolong bukakan pintu gua ini. Akhirnya terbuka semua kan. Itu orang ketiga gitu. Jadi itu bagaimana memperlakukan karyawannya itu tadi gitu. Karyawannya diperlakukan seperti itu. Lah, ini balik ke masalah uang ya. Saya mengajarkan sampean untuk berpikir yang baik, berpikir ojo mengandalkan perasaan, ngono lho. Sama seperti ini, orang itu rame masalah uang haji. ONH itu loh. Kalau sampean ingin dapat porsi haji reguler itu bayar berapa? 25 juta lah ya, 25 juta sekian, anggap 25 juta. Itu bayar ke bank. Kalau tidak salah sekarang itu jumlah yang antri itu semuanya 5 juta orang. Jadi penduduk Indonesia itu yang sedang antri dalam hajian itu kira-kira 5 juta orang. Dan yang berangkat tiap tahun itu hanya 220.000. Sampean bisa membayangkan itu berapa puluh tahun itu. Nah, saya sampean ngitung, selawe juta kali 5 juta, itu pirang triliun. Ya, pirang triliun itu. Dan seterusnya, pernah rame ketika ada ada fenomena bahwa uang haji ini, dana haji dipakai untuk pembangunan jalan tol. Itu sempat rame dulu. Wah, ya apa dana haji kok dipakai untuk bangun tol dan seterusnya. Ya kan? Wong lek goblok ngono iku dadine ngono lho. Harusnya kan berpikir tuh, kenapa kok dipakai begitu? Kalau saya sebagai pemerintah langsung tak takoki, terus karepmu ya apa, Jung? Duit haji dinengno ngono, 20 juta. Ya kolep lek duit haji dinengno. Lah, kalau uang itu 25 juta, sampean nabung mulai tahun 2010, terus berangkatmu itu 2030, 20 tahun. 25 juta itu kan sudah beda nilainya kan ya. 2010 mungkin itu iso tuku apa lah ya. Tuku iPhone ngono ya, tuku apa Nmax ngono ya. Lah, 2020 ya paling tuku cesane tok. Karena nilainya kan sudah berkurang. Maka disitulah kemudian DPR dan pemerintah itu buat perundang-undangan. Jadi untuk pengelolaan dana haji itu sudah ada undang-undangnya. Sebelum kita ngomentari pemerintah, wocon sik undang-undang iku, gitu loh. Pemerintah itu punya kewajiban untuk mengelola dana haji dan tidak boleh didiamkan. Iku gak oleh meneng iku, kudu diinvestasikan. Lah di antara investasinya itu diinvestasikan ke pembangunan jalan tol dengan bagi hasil, ngono lho. Dengan bagi hasil dan seterusnya. Karena itu tadi nilai uang itu seperti yang tadi yo.
yang dilakukan oleh majikan itu tadi yang saya cerita. Itu kalau kemudian 4 juta itu didiamkan, 40 tahun berikutnya diambil, terus dikekno maneh 4 juta, iku ya oleh apa? Paham maksudnya? Ya gak oleh apa-apa jadine ngene lho. Gak oleh apa-apa. Lah makanya orang itu kalau mau membahas fikih ya, gimana hukumnya saya dulu tahun 99 hutang berapa? 10.000 ya. Tahun 99 utang 10.000, tahun 90 utang 10.000. Saya baru ingat 2024. Boleh enggak saya nyauri 10.000 sekarang? Ya oleh, tapi goblok kan ngono lho. Lah 10.000 pas zaman 90 itu bensin paling saat itu masih harga 100 atau 200 repes ngono ya sak liter. Kan oleh akeh iku ya. Lah disauri saiki yo. Loh tapi kula wedi riba jadi. Kula korting jero manfaatan mau riba. Lah kula lek munjuli bayar ya kan? Ya riba. Ya sak repotan ngono ya. Musuh wong tekstual ngono ya repot ngono. Pun Rawahul Baihaqi. Innalillahi satemene kutub kaduwe Allah taala. Malakan ono malaikat muwakkalan kang dipasrai biman kelawan wong yaqulu kang ngucap sapa man ya arhamar rahimin ing lafaz ya arhamar rahimin. Sungguhnya Allah itu punya malaikat yang dipasrai untuk ngurusi wong-wong sing mengatakan ya arhamar rahimin. Faman mongko te samane wong iku kala ngucap sapa man ha ing ya arhamar rahimin. Barang siapa orang mengucapkan ya arhamar rahimin salasan kelawan ping 3 kala mongko ngucap lahu maring man sopal malaku malaikat inna arhamar rahimin satemene dat kang paling welas. Maksudnya luwih welas dat kang pira-pira wong kang welas iku kot akbala teman-teman madhep sapa arhamur rahimin alaika ing atase sira. Sungguhnya Allah menghadap ke kamu fasal mongko mongko jaluk sira. Fasal mongko jaluk sira. Silakan kamu minta. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Gitu ya. Rawahul Hakimu an Abi Umamata. Innalillahi satemene iku tetep kate Allah taala. Ya, iki innanya enggak tahu. Bukan seperti istirja gitu loh. Ya, harus teliti betul. Innalillahi, innalillahi. Innalillahi satemene iku tetep kate Allah, ma utai barang akhoda kang ngalap sapa Allah. Allah itu ya suka-suka mau mengambil apa saja. Walau lan iku kate Allah ma utai barang atau kang paring sapa Allah, mau memberi ya suka-suka Allah. Wa kullu syai'in lan utai saben-saben swiji indau ing dalam sanding Allah iku bi ajalin lan ajal musamman kang wis di napa tentukan. Fal tasbir mongko becik sabar sira wal tahtasib lan becik amrih pahala sira. Ya tugas kamu adalah bersabar dan mengharap pahala. Rawahu Ibnu Majah an Usamah bin Zaidin. Innalillahi satamni kutub kadi Allah taala aniatan ono pira-pira wadah min ahlil ardi saking penduduk bumi. Sungguhnya Allah itu punya wadah-wadah di antara penduduk bumi. Wa aniyatu rabbikum lan utai pira-pira wadah pangeran sira kabeh iku kulubu ibadihi pira-pira atine pira-pira hambane Allah. Utawa rabbikum as-solihin kang saleh kabeh. Wa habwalan utai luweh demenakene ania utawa kulub ibadihi ilahi maring Allah iku alianha luweh lemese kulub wa araqwalan luweh tipise kulub. Rawahu Tabrani. Dan wadah yang paling baik adalah wadah Tuhan kamu adalah hatinya orang-orang soleh, orang-orang mukmin, dan hati yang paling dicintai Allah adalah yang paling lemah lembut. Rawahu Tabrani. Innal ma'a satemene banyu iku tahurun kang suci kang tur nyucikaken. La yunajjisu ora najisaken hu ing ma apa sayun suwiji-wiji. Ini sudah populer di di kitab fikih ya. Ambil-ambilan sampai lemaknai. Saya mau cerita begini. Ada 3 tipe paling tidak ya. Ulama ketika mengarang kitab fikih ya. Atau kitab-kitab yang berbau ahkam lah. Fikul ahkam atau hadis ahkam. Dulu kita mengenal Muwatta. Muwatta Imam Ibnu Malik. Itu kan jauh sebelum adanya kitab Bulughul Maram. Kita mengenal hadis ahkam itu kan Bulughul Maram kan. Bulughul Maram itu disarai dengan Subulus Salam atau yang Ibanatul Ahkam. Dulu sebelum ada Ibanatul Ahkam itu pondok-pondok makainya Subulus Salam. Padahal Subulus Salam belakangan kan rodok lintas madhab. Maksudnya rodok gak patek berpedoman pada madhab tertentu. Pengarangnya Subulus Salam itu.
Dan itu juga ada yang menyesarai sampai 10 juz, namanya Al-Badrut Tamam. Al-Badrut Tamam, dan itu sudah ditahqiq, sudah dicetak. Al-Badrut Tamam sudah ada. Nah, tapi jauh sebelum itu kan sudah ada Imam Malik. Beliau menulis Al-Muwatta. Muwatta itu kitab hadis, tapi dia mubawwab, dan itu masuk kategori hadis ahkam. Nah, apa yang dilakukan oleh Imam Malik ketika memulai ngarang kitab itu? Beliau memulainya dengan babu wukutis sholat. Babul wukut. Bab tentang waktu-waktu sholat. Kenapa memulai dengan bab waktu? Karena asumsinya, pikirannya Imam Malik gampang gini. Sholat iku kapan wajib? Lek wis mlebu waktune. Kapan ono kewajiban untuk bersuci? Lek wis masuk waktune. Angger durung masuk waktune ya gurung wajib sholat, durung wajib wudu, durung wajib toharo. Mulane tak disikno bab waktu sholat. Tapi model kayak Fathul Qorib gitu ya, itu mendahulukan apa? Abu toharo. Sholat wajib, tapi lek gak toharo yo iso, ngono lho. Ya makanya didahulukan toharo. Kalau di mu'in dia mendahulukan sholat gitu loh. Dibahas sholat dhisik, meskipun kok mereka ya toharo. kan untuk oleh berapa pembahasan langsung masuk dalam toharo kan. Ketika membahas tentang surutu sholat itu, surutul wudu, surutuhu yang pertama ma'un mutlakun. Wah, itu langsung fala yarfa'ul hadasa wala yuzilun najasat ya najasata wala yuhassilu sa'irat tahara illal ma'ul mutlaku. Illal ma'u dan wa huwa ngene. Wis dibahas sudah. Jadi ada 3 tipikal begitu di dalam membahas tentang permulaan kitab fikih itu tadi. Pun. Lah, hadis ini kalau panjangnya, versi panjangnya begini. Ada yang bertanya kepada Nabi tentang bi'ru budo'ah. Ada sumur namanya budo'ah. Sumur budo'ah itu dia menjadi aliran pembuangan ya, pembuangan orang mari buat soptek, paribasan ngono lho. Mari buat soptek. Zaman biyen gak ono soptek yo. Tapi yo bekas-bekas gombal-gombal kena head ngene iku lho. Wis pokoke barang kalir, ono luhumul wahiyatu trahu fihal hayat wa luhumul kilab wan nat dan seterusnya. Tadi daging-daging asu di kono dianu semua. Gimana Nabi? Hukumnya air sumur itu? Lalu Nabi mengatakan hadisnya innal ma'a tahurun la yunajjisuhu syai'un. Air itu suci mensucikan, tidak bisa dinajiskan oleh apapun kecuali berubah warnanya, berubah rasanya, berubah baunya gitu loh. Kecuali berubah itu illa ma ghayyara launuhu aw ta'mu aw rihu illa ma ghalaba ala rihi wa ta'mihi wa launi dan seterusnya itu. Rawahul Bukhari wa Muslim an Abi Sa'idin. 237. Innal mu'mina saat temene wong mukmin iku layan jusura najis sapa mukmin. Rawahul Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah. Ini sudah ya. Kan pernah kan ya. Innalit ta'imi sak temene iku tetep kaduwene wong kang mangan asyakiri kang syukur minal ajri saking ganjaran mislama ono utawi kene yo ismi inna akhir mislama utawi padane barang lisoimi kang kaduwe wong kang poso lisoimi kaduwe wong kang poso as-sabiri kang sabar. Sesungguhnya orang yang makan maksudnya gak poso sing bersyukur itu ganjarane podo ambek wong poso sing sabar. Ya. Tapi duduk poso Ramadan lho yo. Poso Ramadan ya beda. Kecuali misalnya ya karena memang udzur syar'i, haid dan seterusnya gitu ya. Jadi kalau ada orang puasa sunnah, dia bersabar. Ada orang yang memilih tidak puasa sunnah, mangan dek nih, tapi bersyukur, itu pahalanya sama, sepadan gitu. Rawahul Hakimu an Abi Hurairah 339. Inna likulli syai'in sak temene iku tetep kaduwe saben-saben suwiji hakikatan ono hakikat. Setiap sesuatu itu punya substansi, punya hakikat. Wa ma balaghalan ora tumeka sapa abdun kawula hakikatal imani ing hakikate iman hatta ya'lama hingga weruh sapa abet annama ing sak temene barang asaba kang ngenani apa mahu ing abet iku lam yakun ora ono apa mah iku liyukhtia
iku liyuhti'u iku liyuhti'a nggih. Iku liyuhti'a yakti napa? Luput apa ma hu ing abad. Seseorang itu tidak akan mencapai hakikat iman sampai dia yakin bahwa apa yang menjadi bagiannya itu tidak mungkin keliru sasaran, tidak mungkin salah alamat. Lek iku wis jodohmu, gak mungkin dadi jodoh koncomu. Ya. Ma asobak lam yakun liyuhtiak. Apa yang menjadi bagianmu tidak akan salah alamat. Wa malan barang ahtoa, wa malan sak temne barang ahtoa kang luput apa mahu ing abad iku lam yakun ora ana apa ma iku liyusiba yakti napa ngenani apa mahu ing abad. Apa yang bukan bagianmu tidak mungkin nyasar ke kamu. Rawahu Ahmadu an Abi Darda. Inna likulli nabiyyin sak temene kutub kadue nabi saben-saben nabi dakwatan ono dakwah, ono donga. Setiap nabi itu punya doa yang cespleng, yang mustajab. Qadda'a teman-teman wis donga biha kelawan. Qadda'a kang teman-teman wis donga sapa nabi, kulo nabi biha kelawan dakwah fi umating dalam umate nabi. Fastujiba mongko disembadani sapa lahu maring nabi. Setiap nabi itu punya dakwah yang mustajab dan setiap nabi sudah memakai doanya itu semua. Nabi Nuh misalkan, Nabi Nuh kan gregeten 950 tahun berdakwah, sing melok itu gak sampai 100, ya gak sampai, ya mek titik ngono lho. Mulane lek ono arek, ono kiai ngedekno pondok 20 tahun kok santrine pancet 50. Ya sih alhamdulillah ngono lho. Iki ono nabi Nuh iku 950 tahun. Ya. Dan akhirnya ya menungso ya. Sisi-sisi basarinya kemudian muncul. Lah kemudian kan apa doanya Nabi Nuh? Rabbila tadar alal ardi minal kafirina dayyar. Rabbi, du Tuhanku, la tadar, jangan sisakan. Apa? Rabbi la tadar minal kafirin. Jangan sisakan orang-orang kafir menjadi penghuni di muka bumi ini. Innaka in tadarhum yudillu ibadak. Kalau kamu sisakan satu saja, itu nanti akan beranak pinak dan menyesatkan ibadat dan seterusnya. Jadi langsung, maksudnya Nabi Nuh itu Gusti sing kafir-kafir patenono kabeh. Ojo disisakno siji ae. Lek ono siji mangke beranak pinak, mangke menyesatkan, gitu kan. Makanya kan sudah steril itu. Jadi duriyata Adam itu kan macam-macam, ono Qabil, ono Habil kan ya. Ono sing bejat, ono sing ini. Tapi tiba nang zamane Nabi Nuh itu sudah steril semua kan ya. Wis dibasmi sing mokong-mokong dibasmi. Tapi yo hukum alam, sunnatullah. Mari ngono yo, sing api-api ku rodok blehar. Mari yo dadi koyo sampean ngene iki. Ikan Duriyatin Nuh ini sudah. Kita itu Duriyatin Nuh, bukan Duriyati Adam sudah gitu loh. Maksudnya sebenarnya sudah steril semua, tapi kemudian dia. Jadi Nabi Nuh itu langsung ekstrim. Tuhan jangan sisakan sedikit pun, satu pun jangan disisakan. Tapi Nabi Muhammad tidak begitu, gitu loh. Nabi Muhammad dakwah di Taif. Begitu kemudian berdarah Nabi Muhammad, datang malaikat. Lau syi'ta baqanna alaihi al-akhsabain gitu loh. Kalau kamu mau, saya tak blekno iki dua gunung yang besar ini. Lalu kata Nabi, bal arju ayyukhrijallah min aslabihim may ya'budullah wa la yusyriku bi syai'a. Jangan dibunuh semua orang Taif ini. Tapi saya berharap di antara mereka nanti ada yang melahirkan keturunan-keturunan yang menyembah aku dan tidak syirik kepada aku. Nyatanya kan kemudian semua ahlu Taif sekarang itu menjadi orang yang beriman. Coba andaikan dulu Nabi Muhammad itu bersikap seperti Nabi Nuh. Ya. Gusti, Kanjeng Nabi, niki wong-wong mokong tenjengan. Ini ada dua gunung nih. Saya lemparkan ke mereka, saya hancurkan. Kalau saya nabinya, jangan hanya dua. Ada lain enggak gunungnya? Wah, itu kira-kira kan ya wis gak ono pengikute ya, mati kabeh kan. Tapi Nabi Muhammad enggak. Nabi itu menyimpan doanya. Kalau nabi-nabi lain memakai doanya yang dulu itu dipakai kemudian diistijabah, Nabi wa inni lan sak temene ingsun iku ikhtabatu nyimpen sapa ingsun dakwati ing donga ingsun iku ihtabatu nyimpen sapa ingsun dakwati ing donga ingsun syafaatan krana dadi syafaat li ummati maring umat ingsun yaumal kiamat ing dalem dina kiamat.
Doanya Nabi itu disimpan di hari kiamat nanti. Baru di hari kiamat Nabi njaluk, Gusti kula jaluk tolong lare niki diselametno ojo masuk neraka. Rawahu Asy-Syaikhani an Anasin ila akhiri. Allah alam bisawab. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.